ད་དེ་ལ་ཡང་ད་བོད་གངས་ཅན་ལྗོངས་ལ་ཡང་ཐོག་མར་རྗེ་ཆོས་རྒྱལ་པོ་སྲོང་བཙན་སྒམ་པོའི་སྐུ་རིང་ལ། ཆོས་རྒྱལ་པོ་སྲོང་བཙན་སྒམ་པོའི་སྐུ་རིང་ལ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པའི་དབུ་བརྙེས། དེ་ནས་ཆོས་རྒྱལ་པོ་ཁྲི་སྲོང་ལྡེ་བཙན་གྱི་སྐུ་རིང་ལ། དེ་ནས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་དར་ཞིང་རྒྱས་པ་ད་དེ་འདྲ་བྱུང་ཡོད་པ་རེད། སྐབས་དེ་དུས་ས་ནས་ཨ་ནི་རབ་ཏུ་བྱུང་བའི་ཁྲི་སྲོང་ལྡེ་བཙན་གྱི་སྐུ་རིང་ལ་བོད་ལ་རབ་ཏུ་བྱུང་བའི་སྡེ་ཐོག་མར་བཙུགས། ད་དེ་ལ་ཡང་ང་ཚོ་ཅིག་རབ་ཏུ་བྱུང་བའི་སྡེ་ཐོག་མར་བཙུགས་ཏེ་དེ་ལ་སད་མི་བདུན་ཟེར་དུ་བྱུང་བ་རེད། ད་དེ་ལ་ཡང་ལོ་རྒྱུས་སྨྲ་བ་ཚོས་ཀྱི་སད་མི་བདུན་མ་རེད། མི་དྲུག་རེད་ཟེར་རོ། མི་དྲུག་དང་མི་བདུན་དང་ད་དེ་འདྲའི་དེ་ཅིག་གྲངས་ཀ་མི་མཐུན་པ་ཡོང་བསྡད་ཡོད་རེད། གང་ལྟར་ཡང་ག་རེ་ཞུ་རེད་དེ། སྐབས་དེ་དུས་ས་ནས་ཡོངས་གྲགས་ལ་ད་སྐབས་དེ་དུས་ས་ནས་རབ་བྱུང་ཕོ་མོའི་སྡེ་གཉིས་ཀ་ཚུགས་པ་རེད། དེ་དུས་ས་ནས་ངས་འདུག་ཚོད་དཔག་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཏན་ཏན་རབ་བྱུང་ཕོ་ཡི་སྡེ་ལ་ཡང་དེ་ནས་སོ་སོ་ཐར་པའི་གི་སྡོམ་པ་མཐའ་དག་བསྩལ་བ་ནང་བཞིན་གྱི་རབ་བྱུང་མོ་ཡི་སྡེ་ལ་ཡང་སོ་སོ་ཐར་པའི་གི་སྡོམ་པ་མཐའ་དག་བསྩལ་ཡོད་ཀྱི་རེད་བསམ་པ་རེད། དེ་འདྲས་ཀྱི་ཡིད་ཆེས་ཤིག་ཡོད། In the snowland of Tibet, the teachings of Buddhism were first introduced during the time of the Dharma king Songtsen Gampo. And then later, during the realm of the Dharma king Trisong Detsen, they spread and flourished. And it was at that time, during the reign of King Trisong Detsen, that the community of monastics was first instituted in Tibet. And so the history books tell us of the seven men for testing, who were the first Tibetans who became a monastic. Now, different history books will tell us different things. Some say that there were six, some say that there were seven. So there are different numbers, but in any case, it was at that time that the monastic community was instituted. And at that time, we also know that both the male monastic sangha and the female monastic sangha were both initiated at that time. Now, at that time, just as there was for the male monastic sangha, the complete vows of the individual liberation were given, I also believe that at the same time, the complete vows were also given to the female monastic community. དེ་ནས་བསྟན་པ་ཕྱི་དར་ཟེར་བ་རེད། རྒྱལ་པོ་གླང་དར་མའི་གི་ད་བསྟན་པ་བསྣུབས་ཟེར་བ་མ་རེད་པས། ད་གང་ལྟར་དེ་འདྲས་ཀྱི་བསྟན་པའི་གི་བསྟན་པ་ལ་ཡ་ཅིག་གང་ལྟར་བར་ཆད་ཆེན་པོ་རུ་བྱུང་རྗེས་དེའི་རྗེས་ལ་ཡ་ད་བསྟན་པའི་མེ་རོ་སྨད་ནས་གསོས་ཟེར་ན་འདྲ། ད་གཙོ་བོ་དམ་ཆོས་འདུལ་བའི་བསྟན་པ་དེ་བླ་ཆེན་དགོངས་པ་རབ་གསལ། ད་དེ་ཚོའི་ཐུགས་རྗེ་བཀའ་དྲིན་ལྡན་ནས་བསྟན་པའི་མེ་རོ་སྨད་ནས་གསོས་ནས་ད་གང་ལྟར་བསྟན་པ་ཕྱི་དར་ཟེར་བྱུང་བ་རེད། བསྟན་པ་ཕྱི་དར་གྱི་སྐབས་སུ་ཡིན་ན་ཡང་ཏན་ཏན་ཅིག་བུད་མེད་རབ་ཏུ་བྱུང་བའི་ཁ་དྲོ་ལོ་རྒྱུས་ས་གདུང་རབས་དེ་ཚོའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་ད་ས་སྐྱའི་གི་གདུང་རྒྱུད་ཀྱི་སྲས་མོ་དེ་འདྲས་རབ་ཏུ་བྱུང་། དགེ་སློང་མའི་སྡོམ་པ་ཕོག་བྱས་ཙང་སྐབས་དེ་དུས་སྐབས་འདི་ཡན་ཆོད་ནས་དགེ་སློང་མའི་སྡོམ་པ་ག་ས་འབོག་ཤོག་ཨ་སོ་ཟེར། དེ་གོ་ལོ་རྒྱུས་ནང་ལོགས་ས་སྐྱའི་གདུང་རབས་རེད། རྒྱ་བོད་ཡིག་ཚང་རེད། ད་དེ་ཚོའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་གསལ་པོ་ཡོད་བསྡད་པ་ཞིག་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་དེ་ལ་དེ་ལོ་ཙཱ་བ་རིན་ཆེན་བཟང་པོའི་གི་ལྕམ་སྲིང་ཟེར་མ་སྲིང་མོ། དེ་འདྲས་ཅིག་དགེ་སློང་མ་སྡོམ་པ་སྒྲུབ་པའི་ལོ་རྒྱུས་ལ་འདིར་ཞུ་ཡ་བསྡད་པ་ཡིན་པ་རེད། བྱས་ཙང་སྐབས་དེ་དུས་ས་ནས་ད་ག་ནས་སྐབས་དེའི་སྐབས་དུ་བ་ཕལ་ཆེར་དགེ་སློང་མའི་སྡོམ་པ་འབོག་ཆོག་ད་རྒྱུན་མ་ཉམས་པ་ཡོད་པའམ་ཡང་ན་དགེ་སློང་མའི་སྡོམ་པ་གནང་བའི་སྲོལ་ཡོད་པ་འདི་ཅིག་ཡིན་ས་རེད། After the king Langdarma tried to eliminate the Buddhist teachings, there was the time called the later spread of the teachings in Tibet, a time when the teachings of Buddhism were revived and restored. And the teachings of the Vinaya were revived by the great Lama Gompa Rabsel. He revived and restored them. And at that time, it seems that definitely there were female monastics at that time, according to the histories. If we look at the histories of the lineages, of the family lineages of the Sakya tradition, then there are stories about how the sisters of some of the great Sakya lamas also took the bhikshuni vows. And it is said that at that point there was the ritual for giving the vows was current at that point. And so this is clear from looking. Daughter. La? Daughter, sister, daughter. Excuse me, it was not a sister, it was a daughter. Daughters of some of the Sakya masters also took the Gelongma vows. And so we know that at that time there was the ritual for giving, for conferring the bhikshuni vows. This is clear in the histories of the Sakya lineage masters as well as in other historical documents. And also there is, in history, it is recorded that the sister of the great translator Rinchen Sangpo also became a bhikshuni. And so it seems fairly clear that at that point there either was a living tradition of conferring the bhikshuni vows or there was another manner of conferring the vows. དེ་ནས་བོད་ཆོས་རྒྱལ་གྱི་གདུང་རྒྱུད། ད་མངའ་རིས་ཀྱི་སྐབས་དེ་དུས་ས་ནས་མངའ་རིས་ལ་ཡ་དབང་བསྒྱུར་གནང་མཁན་གྱི་ལྷ་བླ་མ་ཡེ་ཤེས་འོད་ཁུ་དབོན། ད་དེ་ཚོའི་གི་བཀའ་བསྟན་རྙིང་པ་ཟེར་བའི་བཀའ་ཡིག་རྙིང་པ་དེ་འདྲའི་དེང་སང་ཐོབ་ཀྱི་ཡོད་པ་དེ་ཚོའི་ནང་ལོགས་ལ་ལྟ་དུས་ས་ནས། ཅིག་རྒྱལ་པོའི་གི་ལྕམ་འདྲ་པོ་དང་། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་རིགས་མཐོན་པོའི་གི་བུ་མོ་དེ་འདྲས། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་མི་མང་གི་དམངས་ཁྲོད་ཀྱི་ད་བུད་མེད་དེ་འདྲས་དགེ་སློང་མའི་སྡོམ་པ་ཞུ་འདོད་པ་ཡིན་ན་འདི་ཚོའི་སྡོམ་པ་ཞུ་བཅུག་དགོས་རེད་ཟེར་རོ། དེ་འདྲས་ཀྱི་བཀའ་ཡིག་ཡོད་པ། ད་དེ་དེ་འདྲས་ཡང་ང་རང་མཇལ་སོང་། ད་དེ་འདྲས་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་གང་ལྟར་ཡང་སྐབས་དེ་དུས་ཙང་ནས་བསྟན་པ་ཕྱི་དར་གྱི་སྟོད། ད་ག་ནང་བཞིན་བསྟན་པ་ཕྱི་དར་གྱི་ད་འགོ་བཙུགས་པ་དང་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ད་བསྟན་པ་ཕྱི་དར་བར་བརྒལ་ཙམ་དེ་དེ་ཚོའི་དུས་ཚོད་ལ་ཡ་ཨ་ནི་ཕལ་ཆེར་ག་རེ་ཞུ་བའི་ཅིག་ཏན་ཏན་ཅིག་རབ་ཏུ་བྱུང་བའི་གི་རབ་བྱུང་མའི་སྡེ་དང་ལྷག་པར་དུ་དགེ་སློང་མའི་སྡེ་མང་པོ་ཡོད་ས་རེད་བསམ་པ་རུ་འདི་འདྲས་ཀྱི་ཚོད་དཔག་བྱེད་ཐུབ་ཡ་རུ་ཐུགས་སུ་འདུག། Likewise, in the histories of the area of Ngari, there was, in the histories of the Lha Lama Yeshe Oe, who exerted power over that area, there are some documents that show that at that point the wives of the kings, as well as the several women from high castes and many women from common classes of society, were, if they wanted to take the bhikshuni vows, were allowed to take the bhikshuni vows. So these documents exist, and I have seen them. And so, in any case, we can say that in the early part of the later spread of the teachings, at the beginning of the later spread of the teachings, and also from time to time in between, we can say that definitely there was a female monastic community, and in particular, there was a community of many bhikshunis, and this is an area that we can do research in. ད་དེ་ནས་ཀརྨ་པ་སྐུ་ཕྲེང་10པའི་གི་ད་སྐབས་རེད། དེ་དུས་ཙང་དུས་རབས་ག་ཚོད་ཡོད། 16་པ་ཟིན་འགྲོ་ར། ད་ག་ཟེ། བཀའ་བབས་སྐུ་ཕྲེང་བཅུ་པའི་གི་སྐབས་རེད། ད་དེ་ཚེ་དུས་ཚོད་ཕྱི་པོ་རུ་བྱས། དེའི་སྐབས་ལ་ཡང་བྱོན་པའི་གི་གཙོ་བོ་ད་ཞྭ་དམར་སྐུ་ཕྲེང་དྲུག་པ་ཆོས་ཀྱི་དབང་ཕྱུག་གི་དངོས་སློབ་བྱས། ཀརྨ་པ་སྐུ་ཕྲེང་བཅུ་པའི་ཀྱང་སློབ་མར་གྱུར་པ་མཁས་གྲུབ་ཀརྨ་ཆགས་མེད་ཀྱིས། དེ་ནས་ཁོང་གིས་ཇོ་མོ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ད་ཇོ་མོ། ཇོ་མོ་ཟེར་ཡ་དེ་ཁམས་སྐད་ལ་བཙུན་མ་དེ་ཚོ་ལ་ཇོ་མོ་ཟེར་བ། ད་ཁམས་པའི་ལུང་པ་ལ་མང་ཆེ་ལ་བཙུན་མ་དེ་ཚོ་ལ་ཇོ་མོ་ཟེར་བ་རེད། ཇོ་མོ་ཟེར་ཡ་དེ་ཞེ་ས། ཞེ་ས་ཆེན་པོ་རུ་ཡིན་པའི་སྐད་ཆ་རེད། སྔོན་མ་དེ་དཔོན་པོ་དེ་ཚོ་ལ་ཇོ་བོ་དང་། དེ་ནས་དཔོན་པོ་དེ་ཚོ་ལྕམ་དང་བཙུན་མོ་དེ་ཚོ་ལ་ཡང་ཇོ་མོ་ཟེར། དེ་ག་རེ་ཟེར་བ་རེད་ཟེར་ན། ད་ཨིན་ཇི་སྐད་ལ་ལོར་ཌི་འདྲ་བོ་ཅིག་ཡོད་རེད་པ། ད་ལོར་ཌི་མགོན་པོ་སྐྱབས་གནས་འདྲ་བོ་ཟེར་རེད། དཔེར་ན་ང་ཚོ་ཇོ་བོ་ཤཱཀྱ་མུ་ནེ་ལྷ་སའི་གཙུག་ལག་ཁང་ལ་བཞུགས་པའི། དེ་ནས་ཇོ་བོ་ཤཱཀྱ་མུ་ནེའི་སྐུ་ལ་ཡང་ང་ཚོ་ཇོ་བོ་ཟེར་ལབ་དགོས་ཡ་དེ་རྒྱུ་མཚན་དེ་ཡང་སྐྱབས་གནས་འདྲ་བོ་མགོན་པོ་འདྲ་བོ། ད་དེ་འདྲ་ཅིག་ཡིན་པ་ཡིན་ཙང་དེ་གི་ཇོ་བོ་ཤཱཀྱ་མུ་ནེ་ཞུ་དགོས་རེད་པ། ཨོ་བྱས་ཙང་། ཇོ་མོ་རི་ལ་བཞུགས་མཁན་དེ་ཚོའི་ཆེད་དུ་ཇོ་མོ་རི་མཆོད་ཅིག་མཛད་ཡོད་རེད། ད་དེ་ཇོ་མོ་རི་མཆོད་ཕལ་ཆེར་ག་རེ་ཟེར་ད་ཅིག་ང་ཚོ་རི་མཆོད་ཡོད་པ། ཇོ་མོ་གི་ཆེད་དུ་རི་མཆོད་མཛད་ཡོད། ད་དེ་ཚོའི་མགོ་ལ་ག་རེ་གསུངས་འདུག་ཟེར་ན། དབུས་གཙང་དག་པའི་ཞིང་ཁམས་ན། བྲག་དགོན་ལས་ཀྱང་ཇོ་དགོན་མང་། སྐབས་དེ་དུས་ཙ་ནས་དབུས་གཙང་ལ་ཡང་གྲྭ་པའི་དགོན་པ་ལས་ཇོ་མོའི་དགོན་པ་མང་ཡོད་རེད། ཇོ་མོའི་དགོན་པ་དེ་ཚོའི་ནང་ལ་ཡོད་པའི་ཇོ་མོ་དེ་ཚོ་ཡིན་ན་ཡང་ད་ཅིག་མཁས་བཙུན་བཟང་གསུམ་ཟེར་བ་རེད། དེ་འདྲའི་འཛོམས་བསྡད་པ་དེ་འདྲ་མང་པོ་ཡོད་རེད་ཟེར། དེ་འདྲས་བྱས་བྱས་གསུངས་ཡོད་རེད། དེ་དུས་སྐབས་དེ་དུས་ཙ་ནས་ད་དེ་དུས་རབས་ཕྱི་པོ་འདྲ་བོ་ཞིག་རེད། དེ་ཡིན་ནའི་སྐབས་དེ་དུས་དབུས་གཙང་ལ་གྲྭ་པའི་དགོན་པ་ལས་ཇོ་མོའི་དགོན་པ་མང་ཡོད་པ། ཇོ་མོའི་དགོན་པ་དེ་ཚོའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་ད་གང་ལྟར་ཅིག་ཇོ་མོ་མང་པོ་ཡོད་བསྡད་པ་ཅིག་དང་། མཁས་བཙུན་བཟང་གསུམ་གྱི་ཡོན་ཏན་མངའ་བསྡད་པ་དེ་འདྲ་མང་པོ་ཡོད་བསྡད་པ་དེ་འདྲའི་སྐོར་དངོས་སུ་གསུངས་ཡོད་རེད། དེ་གི་ལོ་རྒྱུས་བཤད་ཡོང་དུས་དེ་ཡང་བཀའ་གདམས་པའི་དགོན་པ་མང་པོ་ཅིག་ཕྱིས་སུ་ཇོ་མོའི་དགོན་པ་ཆགས་སོང་། དེ་ཆགས་པའི་རྒྱུ་མཚན་བཤད་དུས་ཙ་ནས། ལོ་རྒྱུས་ཁ་ཤས་ནས་རྒྱུ་མཚན་བཤད་དུས་ཙ་ན། སྔོན་མ་སྔོན་མ། བཀའ་གདམས་པའི་དགོན་པ་གཅིག་གི་བཀའ་གདམས་པའི་དགོན་པ་དེ་ཚོ་ལ་ཅིག་མོ་ཁྲིམས་ཟེར་ཡ་དེ་དེ་དགོན་པའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་དེ་བུད་མེད་འགྲོ་མི་ཆོག་པ་དེ་འདྲས་ཀྱི་ཁྲིམས་དེ་འདྲས་བཟོ་དགོས་རེད། ད་མོ་ཁྲིམས་བཟོས། མོ་ཁྲིམས་དང་པོ་ཡོད་དུས་ཙ་ནས་བུད་མེད་མཁའ་འགྲོ་མའི་རིགས་ཅན་ཁ་ཤས་ཅིག་དགོན་པའི་ནང་འགྲོ་མ་བཅུག་རེད། དགོན་པའི་ནང་འགྲོ་མ་བཅུག་ཡིན་དུས་ཙང་མཁའ་འགྲོ་མ་དེ་ཚོ་ཡང་དེ་ཚོ་ག་རེ་ཞུ་ཡ་ཅིག་མཁའ་འགྲོ་མ་དེ་ཚོ་དེ་ཚོ་ཐུགས་ཁྲོས་ནས། དེ་ནས་སྨོན་ལམ་ཅིག་བརྒྱབ་ནས་ཁྱེད་རང་ཚོ་དགོན་པ་ཐམས་ཅད་ང་ཚོས་ཟིན་འགྲོ་བར་ཤོག་སྨོན་ལམ་བརྒྱབ་བཞག་དུས་ཙང་ནས་དེའི་མཐུ་ལ་བརྟེན་ནས་རེད་ཟེར་བ། ད་གང་ལྟར་བཀའ་གདམས་པའི་དགོན་པ་མང་ཆེ་ཇོ་མོའི་དགོན་པ་བཙུན་མའི་དགོན་པ་ཆགས་སོང་། འོ་ད་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་དེ་འདྲའི་གི་རྒྱུ་མཚན་མེད་འགྲོ། ད་གང་ལྟར་ཡང་སྐབས་དེ་དུས་ཀརྨ་ཆགས་མེད་དབུས་གཙང་ལ་ཕེབས་པའི་གནས་སྐབས་ལ། གྲྭ་པའི་དགོན་པ་ལས་ཨ་ནི་ཇོ་མོའི་དགོན་པ་མང་ང་ཡོད་པ། ད་དེ་འདྲའི་གི་གནས་ཚུལ་གསུངས་ཡོད་པ་ཡིན་པ་རེད། Later, during the time of the 10th Karmapa, it was probably the late 16th century or thereabouts. In any case, it was a later period. At that time, there was a Karma Chakme, who was an actual student of the sixth Shamar Rinpoche Chökyi Wangchuk and the 10th Karmapa Chöying Dorje. And at that point, he wrote a mountain dharma for the ladies. Now, when we say ladies here in Tibetan, it's Jomo. This is in Kham dialect. It's a very respectful way of referring to women, like referring to chieftains or kings. And so it's a very respectful way of referring to nuns at that point. It's like the same reason why when we talk about the Jowo statue of Shakyamuni in Lhasa, we call it the Jowo or the Lord Shakyamuni. And so in the same way, the word Jomo was used to refer to nuns in a very respectful fashion. Now, at that time, there is also a saying that in central Tibet, in Ü-Tsang, there were more nunneries than monasteries. And within those nunneries, there were many nuns who were learned, wise, and good. And so at that point, we can tell that there were many nunneries in the central area of Tibet. And so there were even more of them than there were monasteries. And so for that reason, Karma Chakme wrote the Mountain Dharma for the ladies or for the nuns. And there were definitely many nuns there who had all the qualities of being learned, venerable, and wise. And it is said that the reason why there were so many nunneries in Ü-Tsang at that point is that in the past, many of these nunneries had been Kadampa monasteries. And the reason that they changed into being nunneries is that at first, during the time of the Kadampa masters, the Kadampa masters had a very strict rule that women were not allowed to enter the monasteries. And so there were some women who were kinds of dakinis. And these dakinis got rather annoyed that they were not allowed to enter the monasteries. And so they made the aspiration, "In the future, may we gain control over your monasteries." And so because of this aspiration, in the future, many of these Kadampa monasteries later became nunneries. And so, in any case, during the time of Karma Chakme, we know that in the area of Ü-Tsang, central Tibet, that there were more nunneries than monasteries. བྱས་ཙང་གནས་ཚུལ་ཁ་ཤས་ལོ་རྒྱུས་ཡོངས་གྲགས་ཐོག་ལ་མེད་པ་ཡིན་ན་ཡང་གང་ལྟར་ཡོད་ནི་ཡོད་བསྡད་པ་བྱས་ལོ་རྒྱུས་ཡོངས་གྲགས་ཐོག་ལ་བཞག་མེད་བསྡད་པ། མདོར་ན་འདི་འདྲས་ཀྱི་གནས་ཚུལ་ད་གང་ལྟར་སྔོན་མ་ཡིན་ན་འདི་འདྲས་ཡོད་བསྡད་པ་རེད་ཤག་དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ཕྱོགས་གཅིག་ནས་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་བསྐལ་པ་སྔ་མོ་བོད་ལ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་འདི་འདྲས་ཀྱི་གང་ལྟར་ཅིག་བཙུན་མའི་སྡེ་དང་བཙུན་མའི་སྡེ་དེ་ཚོའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་ཅིག་ཐོས་བསམ་སློབ་གཉེར་བྱེད་ཡ་ཡོད་པ་དང་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི། ད་སྒོམ་ཉམས་ལེན་བྱས་ནས་གྲུབ་པ་ཐོབ་པའི་གི་རྣལ་འབྱོར་མ་དང་། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་བཙུན་མ་མང་པོ་དེ་འདྲ་བྱུང་ཡིན་པ་རེད། ཡིན་ནའང་ད་དེ་ལོ་རྒྱུས་ཡོངས་གྲགས་ཐོག་ལ་མེད་དུས་ཙང་ནས་མི་ཚང་མས་ཅིག་དེ་ལ་ཡ་དོ་སྣང་འདྲ་པོ་དང་། དམིགས་བསལ་གྱི་དེ་ག་རེ་ཞུ་རེད། ཡོངས་གྲགས་འདྲ་པོ་ཞིག་ཆགས་ཡོད་མ་རེད། དེ་ཆགས་མེད་པ་ཡིན་ནའི་ཆགས་ཡོད་མིན་ལ་མ་ལྟོས་པར་ད་གང་ལྟར་འདི་འདྲས་ཅིག་མང་པོ་ཅིག་བྱུང་མྱོང་ཡོད་པ་དེ་ང་ཚོ་ཧ་གོ་དགོས་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད་བཤད། གཞན་མ་གཏོགས་མི་ཁ་ཤས་བསམ་བློའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ། ད་ད་ལྟ་ང་ཚོ་དུས་རབས་21་པ་བྱས། ཨ་ནི་ད་ཅིག་འཛམ་བུ་གླིང་ཕན་ཚུན་ཅིག་ཐག་ཉེ་རུ་ཕྱིན། དེ་ནས་ཅིག་ནུབ་ཕྱོགས་པའི་ཤུགས་རྐྱེན་དེ་ཚོ་དེ་ཡང་ཤར་ཕྱོགས་རྒྱལ་ཁབ་དང་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ལོགས་ལ་ཐེབས་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་ཨ་ནི་གཞི་ནས་ཅིག་བུད་མེད་དེ་ཚོ་ལ་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་ཐོབ་ཐང་ཡིན་ཟེར་རོ་ཅིག་ད་བུད་མེད་ཀྱི་རང་དབང་ཟེར་རོ་དེ་ནི་གཞི་ནས་ཅིག་བྱེད་བསྡད་པ་མ་གཏོགས་སྔོན་མ་ད་ག་རེ་ཟེར། ཨེ་ཤ་ཡའི་ལུང་པ་ལྷག་པར་དུ་བོད་ལ་སོགས་པ་ལ་རྩ་བ་ཉིད་ནས་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་བཙུན་མ་དེ་ཚོ་ལ་ཡ་ཐོབ་ཐང་མེད་པའམ་ཡང་ན་དེ་ཚོ་ལ་ཡ་རིན་ཐང་རབ་གང་ཡང་མེད་བསྡད་པའི་བཟོ་འདྲ། དེ་འདྲའི་ཅིག་བསམ་བློ་གཏོང་ཡ་དེ་དེ་ཚོ་ནོར་འཁྲུལ་རུ་ཞིག་མེད་འགྲོ་བསམ་རབ་ཅིག་སྔོན་མ་ནས་འདི་ཡོད་བསྡད་པ་དེ་གསལ་པོ་ཞིག་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། ད་ད་རེས་ཀྱི་བཙུན་མའི་དགུན་ཆོས་འདི་རིགས་ཚུགས་ཡག་དེ་སྤྱིར་བཏང་ད་བཙུན་མའི་དགུན་ཆོས་ང་ཚོ་དཔེར་ན་བཙུན་མའི་གི་འཇང་དགུན་ཆོས་ཟེར་ཡག་དེ་ད་ང་ཚུགས་དང་ཚུགས་བཞིན་པ་རེད། དེ་ལ་སོགས་པ་ད་བཙུན་མའི་དགུན་ཆོས་འཇང་དགུན་ཆོས་ཡོད་དང་ཡོད་བཞིན་པ་རེད། དེ་ད་ཡིན་པའི་ནས། ཅིག་བཟང་པོ་དེ་ཉུང་དྲགས་པའི་སྐྱོན་མ་གཏོགས་མང་དྲགས་པའི་སྐྱོན་མེད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནི་ང་ཚོས་འདི་ལ་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ཅིག་ཕ་མ་བདེ་ཆེན་མའི་དགུན་ཆོས་བྱས་འདི་བཙུགས་པ་རེད། ད་དེ་བཙུགས་པ་དེ་ཡང་སྔར་ཅིག་བོད་གངས་ཅན་ལྗོངས་ལ་ད་ལྟ་གོང་དུ་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་གྱི་བཙུན་མའི་སྡེ་དང་། ཨ་ནི་ད་ནི་བཙུན་མའི་ད་ནང་བཞིན་གྱི་ཐོས་བསམ་སྒོམ་གསུམ་ཉམས་ལེན་གནང་མཁན་གྱི་བཙུན་མ་དང་རྣལ་འབྱོར་མ་སྐད་ཅིག་གྲུབ་པ་བརྙེས་པ་དེ་འདྲ་མང་པོ་བྱུང་ཡོད་པ། ད་དེ་ཚོའི་གི་རྣམ་ཐར་བཟང་པོ་ལ་ཡང་མིག་ལྟོས་ཡར་བལྟས་བྱས་ནས་ང་ཚོ་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ནང་བཞིན་ཅིག་བྱེད་དགོས་འདུག། སྔོན་བྱོན་གོང་མའི་རྣམ་ཐར་རྗེས་འཇུག་གདུལ་བྱའི་ཉམས་ལེན་གསུངས་པ་ནང་བཞིན། དེ་འདྲ་ཅིག་གི་ཕྱོགས་གཅིག་ནས་གསར་གཏོད་གཅིག་པོ་མ་ཡིན་པ། སྔོན་བྱོན་དམ་པ་རྣམས་ཀྱི་རྣམ་ཐར་ལ་ཡང་མིག་ལྟོས་ཡར་བལྟས་བྱས་ནས་འགྲོ་ཡག་དེ་འདྲས་ཀྱི་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རེད། ཅིག་བསམ་བློ་བཏང་བྱས་ང་ཚོས་ལས་འཆར་འདི་འདྲས་ཅིག་སྤེལ་ཡོད་པ་དེ་ཡང་ཤེས་དགོས་པ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་འདུག་བསམ་གྱི་ཡོད། Now, history such as this may not be very well known, but it does exist. These stories are true. And so, from one perspective, we can say that in the old times in Tibet, there was a thriving community of nuns who had the opportunities to study, to listen and contemplate, and to practice meditations. There are many yoginis and many other great nuns who achieved realization and accomplishment through their practice. So these stories are not well known these days, and people do not take so much interest in them. But whether or not these stories are well known, we do know that this was the case. So, for this reason, since these stories are not well known, there are people who think that now in the 21st century, as the world has grown smaller and the connections have grown between different countries have grown closer, some people think that the West is having an influence on the East, and that only beginning now is there discussion of women's rights and independence of women and so forth. But if we look at the history, we see that in the past, in Asian countries, and in particularly in Tibet, it is a mistake to think that in these Asian countries there were no rights for women and no presence of women's issues. So it is very clear that this did occur in the past from the histories. And so when we think about winter Dharma gatherings for the nuns, of course there is the Jang winter Dharma gathering, or Jang Gunchö for the nuns. It is still continuing. But this is a question of there being too little of a good thing, not too much of a good thing. And so for that reason, we have started this Arya Chema winter Dharma gathering. And so, as I've already said, within the nuns' community in Tibet in olden times, there was a great community of nuns who engaged in learning, contemplation, and meditation, and there were many opportunities for that. And so, in one sense, we need to look to that as an example for ourselves and do what they have done. So it is not just a question of looking around at what is happening now. We need to look and see what the great nuns of the past have done, and do as they have done ourselves. And so that is one aspect of what we need to do that is very important to keep in mind. དེ་ནས་ང་ཚོ་ལ་ཡང་བཤད་སྲོལ་རེ་ཅིག་ཡོད་རེད། དེ་100%ཐམ་དེ་བདེན་པ་ཞིག་ཡིན་ས་མ་རེད། དེ་སྐད་ཆ་དེ་ཁྱད་མཚར་པོ་ཞིག་འདུག་ད་ཡིན་པས་ནས་ད་དེ་ཕྱོགས་གཅིག་ནས་དེ། འདི་པར་ཆས་ཀྱོག་ཀྱོག་ཆགས་སོང་། པར་ཆས་བཟོ་མཁན་ག་ཡོད། དེ་ནས་ག་རེ་ཟེར་དེ། ང་རང་ཚོ་ད་དེ་བསྡུས་གྲྭ་བཏང་པའི་སྐབས་ལ་ཡ། བསྡུས་གྲྭའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ། རིགས་ལམ་ཆུང་ངུའི་ནང་ལོགས་ལ་ཅིག་ཡིན་ལོག་མིན་ལོག་ཟེར་རྩེ་ཡ་རེ་ཞིག་འདུག་བུམ་པ་ཡིན་པ་ལས་ལོག་པ། མ་ཡིན་པ་ལས་ལོག་པ། ཡིན་པ་ལས་ལོག་པ་ཟེར་ཏེ། ད་དེ་གང་རེད་ཟེར་ན། ཕྱྭ་པ་ཆོས་ཀྱི་སེང་གེ་གི་ག་རེ་ཟེར་དེ་བཤད་སྲོལ་རེ་རེད། སྔོན་མ་གསང་ཕུ་ལ་བའི་ཨ་ནི་དང་པོ་ཨ་ནི་དགོན་པ་ནས་ཆགས་བསྡད་པ་རེད། དེ་ནས་ཨ་ནི་འདི་ཚོ་རྩ་ནས་རིག་པ་ཞིབ་ཞིབ་རེད་བྱས་ཙང་། ད་དེ་ལ་ཡང་བའི་དགེ་འདུན་གྱི་སྡེ་རབ་ཏུ་བྱུང་བའི་སྡེ་བཙུགས་དགོས་དུས་ཙང་། ཨ་ནི་འདི་ཚོ་རྩ་ནས་ག་རེ་ཞུ་རེད་ད་ཅིག་འགྲོ་ག་རེ་ཞུ་རེད། ཕར་འགྲོ་རོགས་བྱེད་ཡོད་མ་རེད། ད་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་རྩོད་པ་རྒྱག་ནས་བརླག་གི་ཡོད་མ་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ད་དེ་ལས་པའི་ཏོག་ཙམ་མགོ་སྐོར་ཡོད་ཨ་སོར་མ་རེད་དེ་ཅིག་དེ་ཚིག་པའི་ཕར་མགོ་སྐོར་ཡོད་ཨ་ཐབས་ཤེས་རེད་ཅེ། དེ་ནས་བུམ་པ་ཡིན་པ་ལས་ལོག་པ་མ་ཡིན་པ་ལས་ལོག་ཟེར་མང་པོ་ཅིག་ཡིན་ལོག་མིན་ལོག་མང་པོ་བཤད་དེ་རེད། དེ་འདྲ་ན་ད་ལྟ་ང་རང་ཚོ་རྩོད་པ་རྒྱག་དུས་ཙང་ནས་རྐང་པ་བརྡབ་ལག་པ་བརྡབ་བྱེད་འདུག་བ། ད་དེ་ཚོ་ཨ་ནི་ཟིལ་གྱིས་གནོན་ཡག་བྱས། ཨ་ནི་དེ་ཚོ་ཕར་སྐྲག་འགྲོ་ཡག་བྱས། དེ་རྐང་པ་བརྡབ། ལག་པ་བརྡབ། དེ་འདྲ་བྱས་པ་རེད། ད་དེ་འདྲ་བཤད་སྲོལ་རེ་ཅོར། ད་དེ་ད་བདེན་པ་ཡིན་ས་མ་རེད། རྐང་པ་བརྡབ་ལག་པ་བརྡབ་བྱས་དེ། སྔོན་མ་ནས། རྔོག་ལོ་ཆེན་པོའི་སྐབས་ནས་ང་ཚོ་དེ་བཀའ་གདམས་ཀྱི་ག་རེ་ངོ་བཀའ་གདམས་དེ་ཕ་ཆོས་བུ་ཆོས་ནས་མ་རེད། ད་ག་ད་བཀའ་གདམས་ཕ་ཆོས་བུ་ཆོས་དེ་ནི་ན་མེད་འགྲོ། ཆུ་བཀའ་གདམས་པའི་གི་ག་རེ་ཞུ་རེད། ཇོ་བོ་བཀའ་གདམས་པའི་གི་ཇ་འདྲེན་ཚུལ་ཡིན། བོད་པ་དེ་ཚོ་ཇ་བླུགས་སྟངས་རེད་བ། ཇ་བླུགས་སྟངས་ལ་དཔེ་བྱས་ནས། དེ་ནི་ཇོ་བོ་རྗེ་གི་འབྲོམ་སྟོན་པ་ལ་ད་ཇ། ག་རེ་ཞུ་རེད། ཆོས་དང་མཐུན་པའི་ཇ་བླུགས་སྟངས་ཀྱི་སྐོར་ལ་ཡང་བཀའ་འདྲི་གནང་དུས་ཙང་དེ་དུས་འབྲོམ་སྟོན་པས་ཀྱི་ཆོས་དང་མཐུན་པའི་ཇ་བླུགས་སྟངས་དེ་འདི་འདྲས་ཡིན་བྱས་བྱས་ཇོ་བོ་ལ་ཡང་ག་རེ་ཞུ་རེད་མ་ཡང་བཀའ་ལན་ཕུལ། དེའི་གི་ནང་གི་ད་ལུས་ཀྱི་རྣམ་འགྱུར་སྟོན་སྟངས་དེ་ལ་དཔེ་བྱས་ནས་དེ་ནས་ག་རེ་ཞུ་རེད་ད་རྔོག་ལོ་ཙཱ་བའི་གི་དེ་གསང་ཕུ་སྣེའུ་ཐོག་གི་ཆོས་སྡེ་ཐོག་མར་བཏབ་པའི་སྐབས་སུ་དེ་ལ་དཔེ་བྱས་ནས་དེ་ནས་ལུས་ཀྱི་རྣམ་འགྱུར་རྩོད་པ་བྱ་བའི་སྐབས་ལ་ལུས་ཀྱི་རྣམ་འགྱུར་སྟོན་སྟངས་དེ་བཀའ་གདམས་པའི་ཆོས་ཀྱི་ཇ་འདྲེན་ཚུལ་གྱི་རྣམ་འགྱུར་དང་བསྟུན་ནས་བཟོས་པ་ཡིན་ཟེར་དེ་འདྲ་གསུངས་འདུག་བ། ད་ནང་བཞིན་གྱི་ད་ལྟ་གསང་ཕུ་སྣེའུ་ཐོག་དེ་ཐོག་ལ་ཡང་ཅིག་བཙུན་མའི་དགོན་པ་ཆགས་འགྲོ་ཡ་དེ་ཕྱིས་སུ་སྐད་ཆ་ཡིན་ཟེར་མ་དེའི་སྔོན་ལ་བཙུན་མའི་དགོན་པ་ཡོད་པ་ཅིག་དང་། དེ་ལ་ཡང་དེ་ནི་ཅིག་བསྡུས་གྲྭའི་རིག་པ་དང་ཅིག་ཚད་མའི་འགྲོ་སྟངས་དེ་ཚོ་སྔོན་མ་དེ་ཞེ་དྲག་ཞེ་དྲག་ཡོད་པའི་སྐད་ཆ་ཡོད་མ་རེད། ཕྱིས་སུ་རྔོག་ལོ་ཙཱ་བ་ཆེན་པོ་དང་དེའི་གི་དེ་བརྒྱུད་འཛིན་ཕྱྭ་པ་ཆོས་ཀྱི་སེང་གེ་ལ་སོགས་པ་དེ་ཚོའི་སྐུ་དུས་སྐུ་དྲིན་ལ་བརྟེན་ནས་དེ་ནི་ཅིག་དབུ་ཚད་སེང་གེ་འགྱིང་ནོན་ཟེར་དབུ་མ་དང་ཚད་མ་ཟུང་དུ་འབྲེལ་ནས་ཅིག་རྩོད་པ་རིགས་ལམ་གཏོང་ཡ་ཡོད་པ་དང་ཅིག་ཐོས་བསམ་བྱ་ཡ་ཡོད་པ་དེ་འདྲས་ཀྱི་ལུགས་སྲོལ་གྱི་རྒྱུན་གཞི་ནས་བཙུགས་པ་རེད་ཟེར་མ་དེའི་སྔོན་ལ་ཅིག་རྩོད་པ་ཞིག་ཡོད་བསྡད་པ་རིགས་ལམ་འགྲོ་སྟངས་ཞིག་ཡོད་བསྡད་པའི་སྐད་ཆ་ཅིག་བཤད་ཡ་ཡོད་མ་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ས་ནས་དེའི་སྔོན་ལ་ཡ་འདུལ་བ་དང་མཛོད་དེ་ཚོ་ད་ཨོ་ཙོག་ཙི་ཡོད་ས་རེད་མ་གཏོགས་པའི་གི་དབུ་མ་དང་ཚད་མ་དེ་ཚོ་ཞེ་དྲག་ཡོད་པའི་སྐད་ཆ་ཡོད་མ་རེད། དེ་འདི་ཚོ་ད་ག་མི་ཁ་བདེ་པོ་ཅིག་གིས་ད་ད་ག་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་བཤད་བསྡད་པའི་བཟོ་བྱས་ཤག་ད་གང་ལྟར་ཡང་དེ་ཡིས་ག་རེ་མཚོན་གྱི་ཡོད་རེད་ཟེར་ན་ཅིག་ཕྱོགས་གཅིག་ནས་ག་རེ་མཚོན་གྱི་འདུག་ཟེར་ན་ད་བཙུན་མ་དེ་ཚོ་དེ་དུས་ནས་དེ་ཚེ་ག་རེ་ཞུ་རེད་ཅིག་རིགས་ལམ་ཡོད་པ་རེད་མཚོན་གྱི་མེད་འགྲོ་བསམ་ཅིག་མཚོན་པ་རེད་ཅིག་བཟང་ཕྱོགས་ནས་བཤད་པ་ཡིན་དེ་མཚོན་གྱི་མེད་འགྲོ་བསམ་ད་ཡིན་ནའི་དེ་འདྲ་རེ་བཤད་ཡ་རེད་ད་དེ་ཅིག་གད་མོ་ལོང་ཡ་སྐད་ཆ་རེ་བཤད་ཤག་ད་ཡིན་ན་ཡང་དེང་སང་ཡང་བཙུན་མ་དེ་ཚོའི་གི་ད་ད་དུང་གད་མོ་ཞིག་བླངས་པ་ཡིན་ན་དེང་སང་བཙུན་མ་དེ་ཚོའི་གི་ཡང་རྐང་པ་ལག་པ་བརྡབ་དེ་བཙུན་མ་དེ་ཚོའི་དེ་ལྟར་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་པས་ད་གྲྭ་པ་ཟིལ་གྱིས་གནོན་ཡག་ཆེད་དུ་ཕ། རྐང་པ་ལག་པ་བརྡབ་ཀྱི་ཡོད་རེད་ཟེར་ན་ད་ཕལ་ཆེར་འགྲིག་གི་མེད་འགྲོ། We have an anecdote in Tibetan, and it's kind of a strange anecdote. It's not 100% true, but if we think about it from one aspect, this is about the Tibetan logic teachings and talking about the collected topics. There's one portion of the collected topics where we debate about something being the opposite of not existing, or the opposite of existing, or the opposite of a vase, or the opposite of not a vase, a vase, and so forth. This is a very confusing part of the collected topics. And so the story of this is that there was a great Tibetan scholar named Chaba Chökyi Senge. And there was a time when there were Dharma gatherings at some nunneries, and the monks didn't want to go to these because they would have debates, and the nuns were really good at logic, and so the monks were all afraid to go to debate with the nuns who were so good at logic. And so at that point, they instituted this part of the logic teaching, saying that it's the opposite of not a vase, or the opposite of the opposite of not a vase, and so forth, in order to make it confusing and to confuse the nuns. And also at that point, that's when they started, you know, when we do debate in Tibetan, we stomp our feet and we clap our hands. And the reason for doing this, according to the anecdote, is that this is so that the monks would frighten off the nuns in this manner. And so this is just a story. It's probably actually not true. Actually, if we look at it in terms of the histories of the Kadampa lineage, there's a story about how, in there about how during the time of Atisha, Atisha asked Dromtonpa to determine a way to serve tea that was in accord with the Dharma, so the way for the Tibetans to serve tea. And so then Dromtonpa initiated this way of serving the tea that then became a model for how one acts while doing a debate. And so basically, that way of using your body, of expressing yourself with the body, comes from that Kadampa tradition of serving the tea. And also, as we also, when we look at it, during the time of the Kadampa masters, it's, at that time, there was not a whole lot of debate about Madhyamaka and the topics of validity or at that point. That happened later, starting from the time of Ngok Lotsawa and Chapa Chökyi Shedra. It's from then, Chapa Chökyi Senge. From that time on, there was debate about logic and about the topics of Madhyamaka and validity. But before that, there really was not much. There was some study of the Vinaya and of the Abhidharma. They were pretty good in that, but there was little study of Madhyamaka or logic. And so it seems that this anecdote about the nuns is just what some people who are able to talk fastly would say. At any case, if we look at this anecdote on the bright side, what we can see, is, what it shows is that the nuns of that time were considered very intelligent. And if we look at it from another perspective these days, with all the nuns stomping their feet and clapping their hands, this is probably to frighten off all the monks now. ད་དེ་ནས་ད་དེ་རིང་འདི་རྟེན་ནི་མི་ལུས་རིན་ཆེན་མཆོག་གསུངས་དུས་ཙང་ནས། རྟེན་མི་ལུས་རིན་ཆེན་བཤད་པ་དེ་ལ་ཡང་དོན་དག་གཙོ་བོ་གཉིས། དལ་བརྒྱད་འབྱོར་བཅུ་ཚང་བའི་མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་དེ་དོན་ཆེ་བ་དང་རྙེད་པར་དཀའ་བ་རྒྱུ་མཚན་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་དོན་རྣམ་པ་གཉིས་ཡོད། Now for today's topic, talking about the line. མ་མ་དོན་གསུམ་ཡོད་པ་འདྲ། དང་པོ་དེ་དལ་འབྱོར་གྱི་ངོ་བོ་ངོས་བཟུང་བྱས། ད་དེ་ནས་དལ་འབྱོར་རྙེད་པར་དཀའ་བ། དེ་ནས་དལ་འབྱོར་དོན་ཆེ་བ། དེ་ད་ག་ད་དོན་དག་གསུམ་སྒོ་ནས་གསུང་གི་ཡོད་པ་འདྲ། Today we will be talking about the working basis, the precious human life is excellent. And there are three topics about here. These are about how, first, identifying what we mean by the precious human life with its eight leisures and 10 resources. The second section is the difficulty to obtain this, and the third is of its great benefit. ནམ་རྒྱུན་ལམ་རིམ་མང་པོའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་དལ་འབྱོར་དོན་ཆེ་བ་དེ་སྔོན་དུ་གསུངས། དེའི་རྗེས་ལ་ཡང་རྙེད་པར་དཀའ་བ་དེ་གསུང་གི་ཡོད་རེད། ག་རེ་ཟེར་ན། དོན་ཆེ་བ་ལས་རྙེད་པར་དཀའ་བ་བསམ་ཡག་འདི་དེ་དཀའ་ལས་ཁག་ཡོད་རེད། In most texts on the stages of the path, it teaches the great benefit, and then following that teaches the difficulty to obtain the human life. And the reason for this is that in comparison to the great benefit, it is more difficult to understand how difficult it is to understand, to obtain. ཡིན་ན་ཡང་དྭགས་པོའི་ཐར་རྒྱན་འདིའི་ནང་ལ་ཕལ་ཆེར་དལ་འབྱོར་རྙེད་པར་དཀའ་བ་དེ་སྔོན་དུ་གསུངས། དལ་འབྱོར་དོན་ཆེ་བ་དེ་རྗེས་ལ་གསུངས་ཡོད་པ་འདྲ་པོ་ཞིག་འདུག། But in this jewel ornament, the difficulty to find is, or difficulty to obtain is described first, and then the great benefits. ད་དེ་ལ་ཡང་ཅིག་དལ་འབྱོར་གྱི་ངོ་བོ་ངོས་བཟུང་བ་བསམ་མར་བས། ད་དལ་འབྱོར་གྱི་མི་ལུས་ཟེར་དུས་ཙང་ནས་དེ་ག་འདྲས་ཅིག་དལ་འབྱོར་གྱི་མི་ལུས་ཟེར་གྱི་རེད་ཞུས་པ་ཡིན་ན། Now, in identifying the essence of the human body with its leisures and resources, we first have to find out what is it that is a human body with the leisures and resources. དེ་ཡང་ཐོག་མར་ཅིག་དལ་འབྱོར་ཟེར་ཡ་དེ། དལ་ཟེར་ཡ་དེ་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན། ཆོས་སྒྲུབ་པ་ལ་ཁོམ་པའམ། ཆོས་སྒྲུབ་ལོང་ཡོད་པའམ་སྒྲུབ་པའི་གོ་སྐབས་ཡོད་པ། དེ་འདྲའི་ཡིན་པའི་ཆ་ནས་དལ་གསུང་གི་ཡོད་རེད། The first aspect is leisure, and leisure here means that you have the leisure to be able to practice the Dharma, or the time, or the opportunity to practice Dharma, and so that's what we mean by the leisures. དེ་ནས་འབྱོར་གསུང་ཡ་དེ། ཆོས་སྒྲུབ་པའི་ཕྱི་ནང་གི་མཐུན་རྐྱེན། ཕྱི་ནང་གི་མཐུན་རྐྱེན་འམ་ཆ་རྐྱེན་འཛོམས་པའི་ཆ་ནས་འབྱོར་གསུང་གི་ཡོད་རེད། The second word is resources, and this refers to the external and the internal conditions or facilities that you need in order to practice the Dharma. དེ་འདྲ་ཡིན་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་གི་གོ་སྐབས་བམ་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་གི་ལོང་དང་ཁོམ་པ་ཡོད་ན། དལ་བ་ཚང་བ་ཡིན་པ་རེད། བྱ་བ་ག་འདྲ་ཞིག་བརྩམས་པ་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ཆོས་ཀྱི་མཐུན་རྐྱེན་དུ་འགྲོ་བའམ་ཆོས་ཀྱི་ཆ་རྐྱེན་དུ་འགྲོ་གི་འདུག་ན་འབྱོར་བའི་ཡང་དོན་ཚང་བ་ཡིན་པ་རེད། And so, if you have the opportunity or the time or the leisure to be able to practice the Dharma, that is what we mean by leisures. And if you have all of the external things and whatever you do allows you to practice the Dharma, then you have the resources. མི་ལུས་ཐོབ་ཀྱང་འདི་ནི་ཚེ་འདི་ཁོ་ན་སྒྲུབ་པ་ཡིན་ན། དེ་ནི་དལ་འབྱོར་གྱི་དོན་ཚང་གི་ཡོད་མ་རེད། If you have gained a human body and yet you only do things for the sake of this life, then you have not really fulfilled the meanings of the leisures and resources. འོ་ད་དེ་འདྲ་ཡིན་མིན་ཡིན་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་ད་དལ་འབྱོར་ཟེར་གི་གོ་བ་དེ་སོ་སོའི་སྟེང་ལ་ཡང་བསྐོར་ནས། རང་ལ་དལ་འབྱོར་གྱི་ཆོས་18་ཚང་འདུག་དང་མི་འདུག་བརྟག་དཔྱད་བྱས། དེ་ལ་ཡང་བརྟག་དཔྱད་བྱས་པ་ལ་ཡང་ད་དལ་འབྱོར་18་པོ་སོ་སོ་སོ་གི་ངོ་བོ་ངོས་ཟིན་དགོས་ཡོད་པ་ཡིན་པ་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་དེ་ནས། ཀླ་ཀློ་ཚེ་རིང་ལྷ་དང་ནི་ཅི་ཟེར་བ། ངན་སོང་གསུམ་དུ་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་དང་། ཀླ་ཀློ་ཚེ་རིང་ལྷ་དང་ནི་གསུངས་པ་ནང་བཞིན་གྱི་དེ་འདྲའི་གི་ད་ག་རེ་མི་ཁོམ་པ་བཞི་དང་། དེ་ནས་ལོག་ལྟ་ཅན་དང་། ལ་སོགས་པ་ད་དེ་འདྲའི་གི་ག་རེ་ཞུ་བ་ཅིག་སོ་སོ་སོ་སོ་ངོས་བཟུང་ནས། དེ་དག་ཐམས་ཅད་དང་བྲལ་འདུག་དང་མི་འདུག་བརྟག་དཔྱད་བྱེད་དགོས་པ་ཡིན་པ་རེད་གསུངས། And so that is how we should understand the leisures and resources. And we need to examine ourselves and see within ourselves, do we have all of these resources. So for that reason, we need to look and see, do we have all of the 18 leisures and resources within ourselves? And in order to do that, we need to identify which each of these 18 leisures and resources are. And so for that reason, for example, as it says in the verse, "The hells, hungry ghosts and animals, barbarians and long-lived gods," these are the four external ones, and then external leisures, and then the holding wrong views, the absence of a Buddha, and being mute. These are the eight unfavorable conditions. So we need to identify each of them, and then we also need to see whether we are included within those categories or not. དེ་ལ་ཡང་། རྟེན་ནི་མི་ལུས་རིན་ཆེན་མཆོག་ཅེས་པ་ལ། འོ་ན། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་སངས་རྒྱས་སྙིང་པོ་ཅན་ཡིན་ན་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་ལ་སོགས་པ་ལྔ་ཆར་གྱི་སངས་རྒྱས་སྒྲུབ་པའི་ནུས་པ་ཅིག་ནུས་པ་ཅན་ཡིན་ནམ་ཞེ་ན། མ་ཡིན་ཏེ། མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་ཞེས་བྱ་བ། ལུས་དལ་འབྱོར་རྣམ་གཉིས་དང་ལྡན་པ། སེམས་དད་པ་རྣམ་གསུམ་དང་ལྡན་པ་དེ་སངས་རྒྱས་སྒྲུབ་པའི་རྟེན་གྱི་གང་ཟག་ཏུ་བཟང་ངོ་། དེ་འཆད་པ་ལ། དལ་བ་དང་ནི་འབྱོར་པ་དང་། ཡིད་ཆེས་འདོད་དང་དང་བ་སྟེ། ལུས་ནི་གཉིས་ཏེ་སེམས་ནི་གསུམ། དོན་ལྔ་ཡིས་ནི་རྟེན་མཆོག་བསྡུས་ཞེས་པ་སྟེ། དེ་ལ་དལ་བ་ནི་མི་ཁོམ་པ་བརྒྱད་དང་བྲལ་བའོ། མི་ཁོམ་པ་བརྒྱད་ནི་མདོ་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་དང་། ཀླ་ཀློ་ཚེ་རིང་ལ་དང་ལོག་ལྟ་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་སྟོང་པ། ལྐུགས་པ་འདི་དག་མི་ཁོམ་བརྒྱད་ཅེས་གསུངས་སོ། In describing as a working basis, the precious human life is excellent. To explain this, all sentient beings have Buddha nature. That being the case, do all beings in the five realms, as hell beings, hungry ghosts, and so forth, have the capacity to work toward enlightenment? No. Only a precious human life, which has the two qualities of leisure and endowment, and a mind which holds the three faiths, has a good basis to work toward enlightenment. The summary: leisure and endowment, trust, longing, and clarity, two of the body and three of the mind, these five comprise the excellent working basis. The first, leisure. Leisure means being free from the eight unfavorable conditions. These eight unfavorable conditions are mentioned in the Sutra of the Sublime Dharma of Clear Recollection. Hell, hungry ghost and animal, barbarian and long-lived gods, holding wrong views, the absence of a Buddha, and being mute. These are the eight unfavorable conditions. ད་དེ་ལ་མི་ཁོམ་པ་བརྒྱད་གསུངས་དུས་ཙ་ནས་དེ་ལ་ཡང་ནང་གསེས་དབྱེ་བ་ཕྱེ་ན། མི་མ་ཡིན་པའི་མི་ཁོམ་པ་བཞི། མི་ཡིན་པའི་མི་ཁོམ་པ་བཞི་གསུང་གི་ཡོད་རེད། These are the eight states that lack leisure, and among them, if we classify them further, there are four of not being human and four that apply towards humans. ད་དེ་ལ་མི་མ་ཡིན་པའི་མི་ཁོམ་པ་བཞི་དེ། དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ། དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ། དེ་ནས་ལྷ་ཚེ་རིང་པོ། དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་ལྷ་ཚེ་རིང་པོ། དེ་མི་མ་ཡིན་པའི་མི་ཁོམ་པ་བཞི། The four absences of leisure for the non-humans are being born in the hells, the hungry ghosts, the animals, or among the long-lived gods. ད་དེ་ནས་དེ་ཡང་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་གསུམ་དེ་ངན་སོང་གསུམ་དེ་བྱས། ད་དེ་ལ་ལྷ་ཚེ་རིང་པོ་ཟེར་ཡ་དེ་ལ་ངོས་འཛིན་སྟངས་དེ་མ་འདྲ་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། Now, the hell beings, hungry ghosts, and animals are the three lower realms, but there are different ways that we can identify the long-lived gods. འདི་དག་ཇི་ལྟར་མི་ཁོམ་པ་ཡིན་ཞེ་ན། དམྱལ་བ་ནི་རྟག་ཏུ་སྡུག་བསྔལ་བའི་རང་བཞིན་ཡིན་པའི་ཕྱིར་དང་། ཡི་དྭགས་ནི་སེམས་ཚིག་པའི་རང་བཞིན་ཡིན་པའི་ཕྱིར་དང་། དུད་འགྲོ་ནི་ཀུན་ཏུ་རྨོངས་པ་ཤས་ཆེ་བའི་ཕྱིར། དེ་དག་གསུམ་ཆར་ཡང་ངོ་ཚ་མེད་པ་དང་ཁྲེལ་མེད་པས་རྒྱུད་མ་རུངས་པར་གྱུར་པའི་ཕྱིར་ཆོས་ཉམས་སུ་ལེན་པའི་གོ་སྐབས་མེད་པ་ཡིན་ནོ། In what way are these conditions unfavorable? In the hell realms, beings have the nature of constant suffering. Hungry ghosts are tortured by contentiousness. Animals are mostly overpowered by stupidity. All three of these have no modesty and no concern for what others think. Their mind streams are improper vessels, therefore they have no opportunity to practice the Dharma. ལྷ་ཚེ་རིང་པོ་ཞེས་བྱ་བ་འདུ་ཤེས་མེད་པ་པ་སྟེ་དེར་འཇུག་པའི་རྣམ་ཤེས་འཁོར་དང་བཅས་པ་རྒྱུན་ཆད་པའི་ཕྱིར་ཆོས་ཉམས་སུ་ལེན་པའི་གོ་སྐབས་མེད་པའོ། The long-lived gods abide in a non-conceptual state where all mental activities have ceased. Therefore, they have no opportunity to practice the Dharma. ཡང་ན་འདོད་ཁམས་ཀྱི་ལྷ་རང་ཡང་ཡིན་ཏེ། མི་ལ་ལྟོས་ན་ལྷ་ཚེ་རིང་བའི་ཕྱིར་རོ། ཡང་ན་ལྷ་ཐམས་ཅད་ཀྱང་མི་ཁོམ་པ་ཡིན་ཏེ། གནས་སྐབས་ཀྱི་བདེ་བ་ལ་ཆགས་ནས་དགེ་བ་ལ་འབད་པ་མི་ཁོམ་པའི་ཕྱིར་རོ། Alternatively, it is those in the god realms of the desire realm because they have longer lives than humans, or alternatively to that, that all gods have unfavorable conditions because they are attached to temporary happiness and have no time to make effort for the Dharma. ད་འདིའི་སྐབས་ལ་ཡང་ལྷ་ཚེ་རིང་པོ་ཟེར་ཡ་དེ་ལ་ཡང་ངོས་འཛིན་སྟངས་དེ་མ་འདྲ་གསུངས་བྱས། འདུ་ཤེས་མེད་པ་པ་ཟེར་དུས་ཙང་ནས་མི་འདྲ་གསུངས། ད་དེའི་ནང་ནས་འདོད་ཁམས་ཀྱི་ལྷ་ཐམས་ཅད་ལ་ལྷ་ཚེ་རིང་པོ་ཟེར་ཡ་དེ་འདོད་ཁམས་ཀྱི་ལྷ་ཐམས་ཅད་ལ་གོ་ཡ་ཡོད་པ་དེ་ང་ཚོ་བཤེས་སྤྲིང་གི་རྒྱ་འགྲེལ་ཅིག་ཡོད་རེད། བཤེས་སྤྲིང་གི་རྒྱ་འགྲེལ་རྒྱ་གར་གྱི་མཁས་པས་བརྩམས་བཞག་པའི་བཤེས་སྤྲིང་གི་རྒྱ་འགྲེལ་ཅིག་ཡོད་རེད། དེའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་ག་རེ་གསུངས་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། འདུ་ཤེས་མེད་པ་པ་དང་། དེ་ནས་གཟུགས་མེད་པ་གཉིས་ཀ་ལ་བཤད་པ་དང་། དེ་ནས་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་སློབ་དཔོན་དཔའ་བོས་ཀྱིས་འདོད་ཁམས་ཀྱི་ལྷ་ཐམས་ཅད་ལ་གསུངས་པ། དེ་ནས་ལུང་གཅིག་ལས་འཕྲོས་པའི་ལུང་ཟེར་ཡ་ཞིག་ཡོད་རེད། གཅིག་ལས་འཕྲོས་པའི་ལུང་ཟེར་ཡ་དེའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་དེ་ནས་ལྷ་ཐམས་ཅད་ཀྱང་མི་ཁོམ་པ་བཞག་པ་ད་དེ་འདྲ་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། And so here we have different ways of identifying the different types of long-lived gods. One way is to talk about it being the gods who are in the state of non-conception. And another way of understanding it is referring to all of the gods of the desire realm and so forth. Now, in an ancient Sanskrit commentary on Nagarjuna's Letter to the Friend, it is identified as being the gods in the state of non-conception as well as those in the formless realm, identifying it as being those two categories. The master Pao refers to it as, explains it as referring to all the gods of the desire realms. And then there is another scripture that explains it as referring to all of the gods. དེ་ཡང་གཙོ་བོ་དེ་སོ་སོ་ཐར་པའི་རྟེན་དུ་མི་རུང་བ་དང་། ད་ད་ནང་བཞིན་བག་མེད་པ་ལ་སོགས་པའི་རྒྱུ་མཚན་གྱི་སྒོ་ནས་གྲུབ་པ་ཡིན་པ་འདྲ། And the primary reasons for explaining them as being unleisured states is because they are not appropriate bases for taking the vows of individual liberation, and also because of being careless. ཀུན་མཁྱེན་པདྨ་དཀར་པོའི་སྤྱོད་འཇུག་འགྲེལ་པ་ལ་སོགས་པའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་ལྷ་ཐམས་ཅད་ལྷ་ཚེ་རིང་པོ་ལ་ཡང་བཞག་གནང་བ་དེ་འདྲ་ཡོད་ས་རེད། In Kunkhyen Pema Karpo's commentary on the way of Bodhisattva and other texts, all gods are presented as being long-lived gods. ཡིན་ན་ཡང་ག་རེ་གོ། མཁས་དབང་སངས་རྒྱས་རྡོ་རྗེ། ཀུན་མཁྱེན་པདྨ་དཀར་པོའི་ད་སློབ་མ་མཁས་དབང་སངས་རྒྱས་རྡོ་རྗེ་གིས། དེ་ནས་ཕྱག་ཆེན་གྱི་རང་ལན་ཅིག་ཕྱག་ཆེན་ལ་རང་གིས་རང་ལན་བརྒྱབ། འདི་འདྲའི་རང་ལན་ཅིག་འདིའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ། དེ་ནས་ཡང་ལྷ་ཐམས་ཅད་ལ་མི་གོ་བ། ལྷ་བྱེ་བྲག་པ། དེའི་ནང་ནས་ཀྱང་གཟུགས་མེད་པ། གཟུགས་མེད་པའི་ནང་ནས་ཀྱང་ འདུ་ཤེས་མེད་འདུ་ཤེས་མེད་མིན་གྱི་ལྷ་ཁོ་ན་ལ་ཡང་ངོས་འཛིན་གནང་བ་དེ་འདྲ་ཡོད་ས་རེད། ད་ཡིན་ན་ཡང་། ད་ཅིག་ཀུན་མཁྱེན་པདྨ་དཀར་པོའི་གསུང་མང་ཆེ་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་ལྷ་ཐམས་ཅད་ལ་ཡ་ག་རེ་ཞུ་ལྷ་ཚེ་རིང་པོ་བྱས་བྱས་གོ་རྒྱུ་ཡོད་པ་འདི་ཕལ་ཆེར་ཤུགས་ཆེ་རེ་གསུང་གནང་མེད་འགྲོ། Now, there was a student of Kunjin Pema Karcho named Khenpo Sangye Dorje, and in his own responses to his own questions about Mahamudra, he wrote that the long-lived gods does not refer to all of the gods, but it refers to particular gods. And so he says that it refers in particular to the gods of the formless realm, and especially to those on the level of neither conception nor non-conception. However, in the writings of Kunjin Pema Karpo, long-lived gods generally refers to all the gods. And so we can say that this is the stronger position. ད་མདོར་ན་དལ་འབྱོར་གྱི་མི་ལུས་དེ་ལྷ་ལས་ལྷག་པའི་ལུས་རྟེན་ཟེར་འདི་འདྲ་གསུང་གི་ཡོད་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ད་གང་ལྟར་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་གི་ལུས་རྟེན་ལ་དེ་ལྷ་ལས་ལྷག་པ་ཡིན་པ་ཅིག་ད་འདི་འདྲ་ཅིག་གོ་བ་ལེན་ཡ་ཡོད་པ་ཡིན་པ་རེད། In any case, we can understand that the human body with its leisures is a bodily support that is superior to the support of the gods for practicing the Dharma. ད་དེ་ནས་མི་ཡི་མི་ཁོམ་པ་བཞི་བཤད་དུས་ཙང་ནས། ད་དང་པོ་འདི་ལ་ཡང་། མི་ལ་སྐྱེས་པ་ཡིན་ན་ཡང་། དེ་ནས་ཅིག་ག་རེ་ཞུ། Extreme ཟེར་བ་རེད་པ། ལྟ་བ་ལོག་པ། ལྟ་བ་ཐ་ཆད། ཆོས་དང་ལས་རྒྱུ་འབྲས་ལ་ཡིད་མི་ཆེས་པ། ཁས་མི་ལེན་པ། ད་འདི་འདྲས་ཀྱི་ཅིག་ག་རེ་ཟེར། ལུས་སུ། ད་ལུས་ཟེར་ན་འདྲ། འདི་འདྲས་ཀྱི་ད་ཁྱིམ་ཚང་ངམ་འདི་འདྲས་ཀྱི་མི་རྒྱུད་སུ་སྐྱེས་པའི་ལོག་ལྟ་ཅན། དེ་འདྲས་སྐྱེས་པ་ཡིན་ན་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་གོ་སྐབས་མེད་ཡོད་མ་རེད། ད་དེ་ནས། ཡ་ད་དེ་ཅིག་བཤད་དང་། And then there are the non-leisured states of the humans, and the first of these is having wrong views. And so this is that you were born as a human, but you have an extreme view of misconceptions and wrong views, a nihilistic or eternalistic view, and say perhaps you do not accept the Dharma, or you do not accept karma, cause and effect, or past and future lives. And so that is having a human body, but being born in a household or in a family or an ethnic group where you do not have any opportunity to develop a proper view. དེ་བས་ན། དེ་བས་ན་ད་ལྟ་མིའི་སྡུག་བསྔལ་བག་ཙམ་ཡོད། བག་ཙམ་པ་འདི་ལ་ཡོན་ཏན་ཡོད་པ་ཡིན་ཏེ། འཁོར་བ་ལ་སྐྱེ་བ་སྐྱེ་བར་འགྱུར། རང་གི་ང་རྒྱལ་ཞི་བར་འགྱུར། སེམས་ཅན་ལ་སྙིང་རྗེ་སྐྱེ་བར་འགྱུར། སྡིག་པའི་ལས་ལ་འཛེམ་ཞིང་དགེ་བ་ལ་དགའ་བར་འགྱུར། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྤྱོད་པ་ལ་འཇུག་པ་ལས་ཀྱང་། གཞན་ཡང་སྡུག་བསྔལ་ཡོན་ཏན་ནི། སྐྱོ་བས་དྲེགས་པ་སེལ་བར་བྱེད། འཁོར་བ་པ་ལ་སྙིང་རྗེ་ཆེ། སྡིག་ལ་འཛེམ་ཞིང་དགེ་ལ་དགའ། ཞེས་གསུངས་སོ། དེ་ལྟར་ན་འགྲོ་བ་རིགས་བཞི་ལ་དལ་བ་མེད་པར་བཤད་པ་ཡིན་ནོ། མི་ཡིན་དུ་ཟིན་ཀྱང་ཀླ་ཀློ་ནི་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་དང་འཕྲད་པར་དཀའ་བའི་ཕྱིར་རོ། ལོག་ལྟ་ཅན་ནི་དགེ་བ་ལ་མཐོ་རིས་དང་ཐར་པའི་རྒྱུར་མ་མཐོང་བའི་ཕྱིར་རོ། སངས་རྒྱས་ཀྱིས་སྟོང་པའི་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཁམས་སུ་སྐྱེས་པ། འཇིག་རྟེན་དུ་སྐྱེས་པ་ནི་བྱ་བ་དང་བྱ་བ་མ་ཡིན་པ་སྟོན་པར་བྱ་བ་མེད་པའི་ཕྱིར་རོ། ལྐུགས་པ་ནི་ལེགས་པར་བཤད་པ་དང་ཉེས་པར་བཤད་པའི་ཆོས་རང་ཉིད་ཀྱིས་ཤེས་པར་མི་ནུས་པའི་ཕྱིར་རོ། དེ་ལྟར་བརྒྱད་པོ་དེ་དག་དང་བྲལ་བ་ནི་དལ་བ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཞེས་བྱ་བའོ། Therefore, the small amount of suffering that a human experience has great qualities, because from it we get a sense of sadness in samsara. It pacifies our arrogance. It causes us to cultivate compassion toward all sentient beings. It causes us to like virtuous deeds and abstain from negative actions. Engaging in the conduct of bodhisattvas, says. Furthermore, suffering has good qualities, though through being disheartened with it, arrogance is dispelled. Compassion arises for those in cyclic existence. Evil is shunned and joy is found in virtue. This is the explanation of how the four non-human realms have no leisure. Even though they are human beings, barbarians have difficulty meeting spiritual beings. Those who hold wrong views cannot understand that virtuous deeds are the cause of higher rebirth or liberation. When one is born at a time when the Buddha is absent, then there is no teacher who can explain what is to be done and what is to be given up. Mute or stupid persons cannot understand the teachings on virtue or non-virtue. When one is free from all eight of these conditions, it is called the excellent leisures. དེ་རིང་དུས་ཙང་ནས་ད་ད་གིན་ཟེར་ཡག་དེ་ལས་འབྲས་ལ་ཡིད་མི་ཆེས་པ་ད་དེ་ག་དེ་ལོག་ལྟ་ཅན་རེད་ཤག་ད་དེ་ནས་ཀླ་ཀློ་གསུང་དུས་ཙང་ནས་མཚམས་མཚམས་ག་རེ་ལྟུང་བཤགས་ཀྱི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་མཐའ་འཁོབ་དང་ཀླ་ཀློ་གཅིག་ཏུ་འདྲེན་པར་མཛད་པ། བསླབ་བཏུས་ཀྱི་དེ་འདྲ་ཡོང་བསྡད་ཡོད་རེད། བཤེས་སྤྲིང་གི་ནང་ལོགས་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་དེ་གཉིས་གཅིག་ཏུ་འདྲེན་པར་མཛད་པ་ག་རེ་རེད། དོན་མཐའ་འཁོབ་དང་ཀླ་ཀློ་གཅིག་ཏུ་འདྲེན་པར་མཛད་པ། ད་གང་ལྟར་ཀླ་ཀློ་ཟེར་དུས་ཙང་ནས་དགེ་སྡིག་ངོ་མི་ཤེས་པ། ཨ་ནི་ཅིག་རྒྱལ་བའི་བཀའ་དང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་མེད་པ། མཐའ་འཁོབ་ཀྱི་མི་དགེ་སྡིག་ལ་རྨོངས་པ་ད་འདི་འདྲའི་ལས་པའི་ཅིག་གོ་དགོས་ཡོད་ས་རེད། དེ་ནས་ལྐུགས་པ་ཟེར་དུས་ཙང་ནས་ཆོས་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཡང་གླེན་ཅིང་ལྐུགས་པ་དང་འོང་བ་དང་ལོན་པ་ལ་སོགས་པ། ད་གང་ལྟར་ལུས་རྟེན་དབང་པོའི་སྐྱོན་ལ་བརྟེན་ནས་ཅིག་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་གོ་སྐབས་མེད་པའམ་ཆོས་སྒྲུབ་པ་ལ་དཀའ་ངལ་ཡོད་བསྡད་པ། ད་དེ་འདྲའི་རིགས། ད་དེ་འདྲའི་དང་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ཅིག་མུན་པའི་བསྐལ་པའམ། སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་ནུབ་པའི་གི་ས་ཕྱོགས་སུ་སྐྱེས་པ། དེ་འདྲའི་གི་ཐོག་ནས་ཡང་ཁོང་ག་རེ་ཞུ་བའི་ཅིག་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་གོ་སྐབས་མེད་པ་ལ་སོགས་པ་ད་མདོར་ན་དེ་འདྲའི་གི་ད་མིར་སྐྱེས་ཀྱང་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་གོ་སྐབས་མེད་པའི་ད་གནས་སྟངས་ཁ་ཤས་ཤིག་ཡོང་བསྡད་ཡོད་རེད། Now, not believing in karma, cause and effect, is holding a wrong view. And for the barbarians, there are two ways that this can be understood. In the Sutra Three Sections, the barbarians and those who live in borderlands are identified separately, but in the Letter to a Friend by Nagarjuna, they're identified as being the same. In any case, it refers to people who are unable to distinguish virtue from wrong, who live in places where the Buddha's teachings have not spread, and are ignorant of karma, cause and effect, and unable to distinguish right from wrong. Then the next category is those who are mute or stupid. These are the people who are dumb and who are unable to speak or understand. In brief, it refers to those people who, because of problems in their faculties, either have no opportunity or have great difficulty in understanding the Buddha's teachings. And so then there are also people who live in dark lands, that is, lands where the Buddha's teachings have not spread and where they have, or who live in a time when the Buddha's teachings have not spread and, or have disappeared, and so therefore have no opportunity to practice the Dharma. And so in brief, these are the unleisured states of people who are born as humans and yet have no opportunity to practice the Dharma. ད་མདོར་ན། ནམ་རྒྱུན་ཅིག་དལ་བ་བརྒྱད་ཞེས་ཡོངས་སུ་གྲགས་བསྡད་པ་རེད་དེ། ཡིན་ན་ཡང་དོན་དུ་ནི་ད་མི་ཁོམ་པ་བརྒྱད་དང་བྲལ་བ་ཅིག་ལ་ཡང་དལ། གང་གིས་དལ་ན་མི་ཁོམ་པ་བརྒྱད་དང་བྲལ་བའི་ཆ་ནས་དལ་བའམ་ཁོམ་པ། དེ་ནས་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། མདོར་ན། སོ་སོ་རང་ཉིད་ད་ལྟ་ཅིག་དམྱལ་བ་དང་སོ་སོའི་གི་སེམས་རྒྱུད་ལ་ཡ་བློ་སྦྱོང་བའི་སྐབས་ལ་ཡ་དམྱལ་བ་ལ་སྐྱེས་པ་ཡིན་ན་ཅིག་ཚ་གྲང་གི་སྡུག་བསྔལ་དྲག་པོས་མནན་ནས་སོས་དལ་དུ་བསྡད་པའི་གནས་སྐབས་སྐད་ཅིག་ཀྱང་མེད་པ་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ད་རེས་དེ་ལ་མ་སྐྱེས་པ་ལ་བརྟེན་ནས་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་གི་ད་དལ་བ་ཅིག་དང་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་གི་ཁོམ་སྐབས་ཅིག་འདུག་བསམ་ནས། འདི་འདྲའི་གི་ད་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་གོ་སྐབས་ཡ་མཚན་ཅན་འདི་འདྲའི་ཅིག་རྙེད་པ་དེ་ལ་ཡང་ཅིག་དགའ་བ་སྒོམ། དེ་ལ་ཡང་སྤྲོ་བ་སྐྱེ་དགོས་པ་ཡིན་པ་རེད་གསུངས། And so these are the eight leisures that we talk about. In other words, these are being free of the eight unleisured states, and that's what we refer to as the leisure or the opportunity to practice. And so, in brief, what we need to do is look within ourselves. And when we think about the unleisured state of the hell beings, for example, we need to, in order to train our own mind streams, we need to contemplate how in the hell realms, because of the suffering of heat and cold and so forth, one has no opportunity to practice that. Then we need to see that we ourselves are free of that state, and therefore we have the leisure or the opportunity to practice the Dharma. We need to recognize that this is an amazing opportunity and then rejoice and delight in it. དེ་ལྟ་བུའི་མི་ཁོམ་པ་བརྒྱད་པོ་གང་རུང་མིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་། ཡང་ཅིག་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་སྟེང་དུ་མ་འཁེལ་བའམ་ཆོས་སྒྲུབ་མི་ཐུབ་པ། ད་དེ་འདྲས་ཀྱི་རྟེན་ལུས་རྟེན་ཇི་ཙམ་གྱི་བཟང་བ་ཡིན་ན་ཡང་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་རྟེན་དུ་མ་འཁེལ་བ། ཆོས་སྒྲུབ་པའི་ཅིག་འདོད་ཐོག་ཏུ་མ་སོང་བ་དེ་འདྲས་ཅིག་ཡིན་པ་ཡིན་ན་དེ་ཡང་ད་མི་ཁོམ་པ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། དེ་ལ་ཡང་ནམ་རྒྱུན་མི་ཁོམ་པ་དགུ་པ་ཟེར་ཡ་ཅིག་གསུང་གི་ཡོད་རེད། མི་ཁོམ་པ་དགུ་པ། མི་ཁོམ་པ་དགུ་པ་ཟེར་ཡ་དེ་ད་དེང་སང་མང་པོ་ཡོང་བསྡད་ཡོད་རེད། ག་རེ་ཟེར་རེད་ཟེར་ན། མི་ཁོམ་པ་བརྒྱད་པོ་ཐམས་ཅད་དང་བྲལ་བ་ཡིན་ན་ཡང་། ད་ཅིག་པའི་ག་རེ་ཚེ་འདིའི་རྣམ་གཡེང་གི་བྱ་བས་གཡེངས་སོང་བ་རེད། ད་ཅིག་པའི་དེང་སང་ཨིན་ཇིའི་སྐད་ལ་བི་ཟི་རུ་ཆགས་བྱས། དེ་འདྲའི་གི་ཐོག་ནས་ཅིག་ལས་ཀ་མང་པོ་ཞིག་བྱས་བྱས་ཚེ་འདི་པའི་ད་བྱ་བས་གཡེངས་ནས་དམ་པའི་ཆོས་སྒྲུབ་ཡག་གི་དུས་ཚོད་དང་གོ་སྐབས་མེད་པ། ཉི་མ་ཉིན་མཚན་པའི་ཐམས་ཅད་ཅིག་ཚེ་འདི་པའི་གི་བྱ་བ་ད་དེ་འདྲས་ཅིག་ལ་གཡེངས་པའམ། དེ་འདྲས་ཡང་ན་ཁ་ཤས་ཅིག་དཔེར་ན་ཁྱིམ་པ་ཕོ་མོ་དེ་འདྲས་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ད་དེ་འདྲས་ཀྱི་བྱ་བ་རང་གི་འཚོ་རྟེན་དེ་ད་དེ་འདྲས་ཀྱི་འཇིག་རྟེན་པའི་བྱ་བ་ཅིག་ལ་རག་ལས་དུ་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེ་འདྲས་འཇིག་རྟེན་བྱ་བ་དེ་ལ་ཡང་ཨ་ནི་ཆུ་ཚོད་མང་པོ་འགོར་བྱས་ཨ་ནི་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་གོ་སྐབས་མེད་པ་དེ་འདྲས་གསུང་གི་ཡོད་རེད། ད་དེ་ཡང་མི་ཁོམ་པ་བརྒྱད་པོའི་ནང་ན་ད་ཡོད་མ་རེད་དེ། ཡིན་ན་ཡང་དེ་ཡང་མི་ཁོམ་པ་ཅིག་བགྲང་གི་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་ནམ་རྒྱུན་མ་དེ་ལ་ཡང་མི་ཁོམ་པ་དགུ་པ་ཟེར། མི་ཁོམ་པ་དགུ་པ། Now, there, in addition to these eight, or one might be free of these eight lacks of leisure or unleisured states, and yet still, and one might have a human body but be unable to bring oneself to practice the Dharma, or unable to really devote oneself to the Dharma. And if that is the case, no matter how fine the basis your body may be, if it is not a basis that you can use to practice the Dharma, then that is a lack of leisure. And so we could say that this is a ninth unleisured state. And so what this means is that you may be free of the eight lacks of leisure or unleisured states, but in this human life, you might be really distracted, as we say in English. You get really busy with all the affairs of this life. We have too many things to do. We are distracted by the affairs of this life, and because of that, we have no opportunity or no time to really practice the Dharma. And so if we find that we are spending all day and all night distracted by worldly affairs and by the affairs of this life, then that is a lack of leisure. In particular, for men and women householders, our livelihoods often depend upon worldly affairs, and because of that, we may have little opportunity to practice Dharma. And so this can be considered a ninth unleisured state. It's not one that is found in the traditional text, but we can say that it is the ninth lack of leisure. Traditional text ཡོད་རེད་ད། My mistake. It is in traditional texts. ད་དེ་ནས་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་གཙོ་བོ་དེ་དེ་འདྲ་བའི་ད་མི་ཁོམ་པ་དགུ་པ་དེའི་དབང་དུ་གཏོང་མི་གཏོང་། དེ་འདྲ་བའི་མི་ཁོམ་པ་དགུ་པའི་གྲངས་སུ་བཅུག་མ་བཅུག་ཟེར་ཏེ། ཕྱོགས་གཅིག་ནས་ཏོག་ཙམ་སོ་སོ་ལ་གོ་ག་རེ་ཞུ་བ་ད་ཅིག་ཆོས་གདམས་ངག་རུ་ཅིག་ཡོང་བསྡད་ཡོད་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་བ། ལྷག་པར་དུ་ད་ དེ་ནས་རབ་ཏུ་བྱུང་བ། ཁྱིམ་པ་དེ་ཚོ་ལ་གཅིག་བྱས་ན་གདམ་ག་བཞག་ཡོད་མ་རེད། ཡིན་ན་ཡང་རབ་ཏུ་བྱུང་བ་དེ་ཚོ་ད་དངོས་གནས་བྱས་ན་སོ་སོའི་གི་དུས་ཚོད་དང་མི་ཚེ་གང་ཚང་མི་ཚེ་ཧྲིལ་པོ་དེ་དམ་པའི་ཆོས་ཉམས་ལེན་བྱེད་ཡག་ཆེད་དུ་བློས་བཏང་པ་ཡིན་ཟེར་གི་ཡོད་ད། དེ་རེད་ཡིན་དུས་ཙང་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་ད་དེང་སང་འདུག་སེ་ཁྱིམ་པ་དང་རབ་ཏུ་བྱུང་བ་ཞེ་དྲག་ཞེ་དྲག་ཁྱད་པར་རེ་མེད་བསྡད་མཁན་རེད། སྔོན་མ་ཡིན་ན་ཅིག་ཁྱིམ་པ་དང་རབ་ཏུ་བྱུང་བ་ལ་ཁོ་ཁྱད་པར་ཡོད་རེད། རབ་ཏུ་བྱུང་བ་ཟེར་དོན་ཉུང་བ་བྱ་བ་ཉུང་བ་ཅིག་མི་ཞིག་གོ། ད་དེང་སང་རབ་ཏུ་བྱུང་བ་དེ་ཚོ་ཕལ་ཆེར་མཚམས་མཚམས་ཁྱིམ་པ་ལས་དོན་མང་བ་བྱ་བ་མང་བ། ཁ་ཤས་རབ་ཏུ་བྱུང་བ་ཁ་ཤས་ང་ཚོ་བོད་ལ་ཡང་མི་ཚང་གི་ཨ་ཕ་འདྲ་བོ་ཅིག་ཆགས་ནས་ཨ་ཕ་དངོས་གནས་དུ་ཆགས་མ་རེད། ཡིན་ན་ཁོ་དབང་ཆ་དེ་མི་ཚང་འདི་ན་ཆང་ས་བརྒྱབ་ན་ཁོ་ལ་སྐད་ཆ་དྲིས། མི་ཚང་འདི་ན་ཁང་པ་བརྒྱབ་ན་ཁོ་ལ་སྐད་ཆ་དྲིས། ཚོང་བརྒྱབ་ན་ཁོ་ལ་སྐད་ཆ་དྲིས། པའི་སྒང་ག་ལོག་ཁོས་ཇུས་གཏོགས་རེ་བྱས་བྱས་ད་ཁོས་མ་ཅིག་བཀའ་འདྲ་གནང་བྱས་ད་དེ་འདྲ་བྱེད་དགོས་རེད། བྱས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་དེང་སང་རབ་ཏུ་བྱུང་གི་ཡིན་ཟེར་མཁན་དེ་འདྲ་ཡོང་བསྡད་འདུག་ད་དེ་ངས་ད་དེང་སང་རབ་ཏུ་བྱུང་ན་ཅིག་གཅིག་པ་གཅིག་པ་རེ་རེད་འདུག་ཟེར། ཁྱིམ་པ་རབ་ཏུ་བྱུང་ཞིག་ད་ཁྱད་པར་སོ་སོའི་ངོས་ནས་དངོས་གནས་དྲང་གནས་མཚན་ལྡན་ཚུལ་མཐུན་རེ་མ་བྱས་ན་ད་ཕ་འདྲ་པོ་འདྲ་པོ་རེ་ཆགས་འགྲོ་འདུག་དེ་ཡིན་དུས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་རབ་ཏུ་བྱུང་བ་དེ་ཚོས་ཀྱིས་ད་ང་ཚོས་བཀག་སྟེ་བླངས་པའི་གཞི་རྫོགས་བྱས་ཟེར་གསུངས་པ་ནང་བཞིན། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ང་ཚོ་བོད་ཀྱི་ཁ་དཔེ་ལ་ཡང་དེ་ནི་སྟོང་ལྡན་འགྲོ་བདེ་སྡོད་བདེ་ཟེར་ག་རེ་ཟེར། དེ་གི་སྐད་ཆ་བརྗོད་ད་བཀག་སྟེ་བླངས་པའི་གཞི་རྫོགས་བྱས་ཟེར་དུས་ལམ་སང་ཡར་ལངས་ནས་འགྲོ་ཆོག་ཆོག་རེད། གཞན་དག་འདྲ་མི་འདྲ་ཅིག་སེམས་ལ་ཡང་ཅིག་ག་རེ་ཞེན་ཆགས་བྱེད་དགོས་ས་རེད་པ་དང་དེ་ནི་ད་ནང་བཞིན་ཅ་ལག་ཚ་རེ་མོ་རེ་དེ་འདྲ་གང་དགོས་པ་མ་རེད། འགྲོ་ཆོག་ཆོག་སྡོད་ཆོག་ཆོག་བློ་བདེ་འབོལ་ལེ་དེ་འདྲ་ཅིག་དགོས་པ་རེད། འགྲོ་ཆོག་ཆོག་སྡོད་ཆོག་ཆོག་བློས་དང་བྱ་བ་མཐོང་ཆོག་ཆོག་དེ་འདྲ་ཅིག་དགོས་པ་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་དེ་གཙོ་བོ་དེ་ད་གོ་ག་རེ་ཡང་དེ་ང་ཚོ་སོ་སོ་ལ་རག་ལས་དེ་གྱུར་ཞིག་ད་སོ་སོའི་ངོས་ནས་དེ་འདྲ་བའི་མི་ཁོམ་པ་དགུ་པའི་གི་གྲངས་སུ་བཅུག་མ་བཅུག་ས་སོ་སོ་ལ་རག་ལས་དེ་བས་སོར་གཅིག་པ་ཅིག་ཆགས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་ས་རེད་བསམ་གྱི་ཡོད། Now, for the ninth of these unleisured states, is whether we have that unleisured state, whether we fall under its power or not, is really, to a certain degree, it is our own choice. It's our own choice about this. In particular for monastics. Now, for householders, you may not have choice for it. But for monastics, then actually we should be devoting our entire lives to the Dharma. But when you look at it these days, sometimes it seems like there perhaps is not such a great difference between monastics and householders. Now, in the past, there was a great difference between the two, and monastics had fewer things to do, fewer worries. But now sometimes it seems that monastics have more worries and more things to do. In particular, in Tibet, sometimes a monk in the house will become like the father of the house. They aren't the actual father in the house, but they take that role and take that power. And if someone is going to get married, you ask the monk. If someone is going to build a house, you ask the monk. If someone is going to build a house, you ask the monk. And so he ends up looking after everything, pay attention to everything, has to direct what happens. And so when this happens, then the monastics really become exactly the same as the householders. Actually, it really depends upon yourself. And if this happens to you, then it's really, being a monastic is almost exactly the same as being a householder. As it has been said in the past, really for monastics, they should be able to stay if they're going to stay or go if they're going to go. They should not be attached to different things. They should not have anything that will distract them. If they need to stay someplace, they just stay. If they need to go someplace, they just go. They're ready to forget about any other things that they may need to do. And so in this way, this ninth unleisured state is really something that depends upon ourselves and depends on whether we allow it to happen to ourselves or not. ད་དེ་རིང་དུས་སང་དལ་བ་བརྒྱད་དེ་གནད་འགག་ཆེན་པོ་ཡིན་ས་རེད། བྱས་ཙང་ཁྲིད་ཡིག་ཁ་ཤས་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་དལ་བ་བརྒྱད་ཚང་ན་འབྱོར་པ་10་ཚང་ཚང་ཡིན། ཡིན་ན་ཡང་འབྱོར་པ་10་ཚང་ན་དལ་བ་བརྒྱད་ཚང་བའི་གི་ངེས་པ་ཡོད་མ་རེད། དེ་འདྲའི་གསུང་ཡས་དེ་འདྲའི་ཡོང་བསྡད་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་དལ་བ་བརྒྱད་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་དེ་གཙོ་བོ་དེ་དལ་བ་བརྒྱད་ཟེར་ཡ་དེ་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་འགལ་རྐྱེན་དང་བྲལ་བའི་ཆ་ནས་གསུངས་པ་འདྲ་བོ་བྱས། འབྱོར་པ་10་ཟེར་ཡ་དེ་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་མཐུན་རྐྱེན་ཚང་བའི་མཐུན་རྐྱེན་ཚང་བའི་སྒྲུབ་ཕྱོགས་ནས་གསུངས་པ་འདྲ་བོ་ད་དེ་འདྲ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། ནི་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཡང་ག་རེ་ཞུ་རེད་ཅིག་དལ་བ་བརྒྱད་ཡང་ཚང་མི་དགོས་པ་ཡང་མ་ཡིན་པ། ད་ཁོ་རྟགས་གསལ་བཏང་མཁན་ཅིག་སྐད་ཆ་རེ་བཤད་པ་ཡིན་མིན་ན་མཚན་ཉིད་པའི་སྐད་ཆ་རེ་བཤད་ནས་འགལ་རྐྱེན་བྲལ་ཙམ་ཞིག་གིས་ཆོག་གི་ཡོད་ན་ད་རི་བོང་ཁོ་རང་ཡང་དེ་ནི་མི་ཁོམ་པ་བརྒྱད་དང་ད་བྲལ་བ་ཡིན་པའི་ཕྱིར་ཅེས་ཅེས་འདྲ་མི་བཤད་ཡོང་ད། ད་དེ་རིང་དུས་ཙང་ནས་འགལ་རྐྱེན་བྲལ་ཙམ་ཞིག་གིས་མི་ཆོག་པ། ད་འདིའི་སྟེང་ལ་མཐུན་རྐྱེན་ཕྱི་ནང་གི་མཐུན་རྐྱེན་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་མཐུན་རྐྱེན་ཚང་དགོས་པ་ཡིན་པ་རེད། ད་དེ་ལ་ཡང་དེ་ནས་འབྱོར་པ་10་གསུང་དུས་ཙང་ནས་དེ་ལ་གཞན་འབྱོར་ལྔ་རང་འབྱོར་ལྔ་གསུང་གི་ཡོད་རེད། དེ་ལ་ཡང་ད་གིན་གོང་དུ་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་ཕྱིའི་མཐུན་རྐྱེན་དེ་གཞན་འབྱོར་ལྔ། ཆོས་སྒྲུབ་པའི་ནང་གི་མཐུན་རྐྱེན་དེ་རང་འབྱོར་ལྔ། ད་འདི་ཡིན་པ་རེད། Now, these eight states, these eight lacks of leisure, the eight leisures, are really a very important point. In some instruction manuals, it says that if you have all eight of these leisures, then you automatically have all of the 10 resources. But even if you have all 10 of the resources, you may not definitely have all of the eight leisures. And so it is important for us to think about all the leisured states. Briefly, the eight leisured states are talking about being free of the impediments to practicing the Dharma, whereas the 10 resources are discuss the same thing in terms of the positive direction, having all the facilities to practice this. And then, of course, there also is some discussion that if something has all of the eight leisures, then that doesn't necessarily mean that you necessarily have the opportunity to practice the Dharma. For example, with the eight leisures, then you might say that a rabbit horn has the eight leisures, has the opportunity to practice Dharma because it has the eight leisures and so forth. But generally, what we're saying is that we need to have all of the favorable conditions for practicing Dharma, both the external and the internal conditions. And so these are the 10 resources. With the 10 resources, we have the five that one must achieve personally and the five that come from outside circumstances. And so the five that come from outside circumstances are the external conditions, and the five that we must achieve personally are the internal conditions. འབྱོར་པ་ནི་རང་གི་འབྱོར་པ་ལྔ་དང་གཞན་གྱི་འབྱོར་པ་ལྔ་དང་བཅུ། དེ་ལ་རང་གི་འབྱོར་པ་ལྔ་ནི་ཇི་སྐད་དུ། མི་ཉིད་དབུས་སྐྱེས་དབང་པོ་རྩེ། ལས་ཐ་མ་ལོག་གནས་ལ་བརྟེན། ཅེས་པ་རྣམས་སོ། དེ་ལ་མི་ཉིད་ནི་མི་རྣམས་དང་སྐལ་པ་མཉམ་པ། སྐྱེས་པ་དང་བུད་མེད་ཀྱི་དབང་པོ་དང་ལྡན་པའོ། ཡུལ་དབུས་སུ་སྐྱེས་པ་ནི་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་རྣམས་ལ་བསྟན་དུ་ཡོད་པའི་སར་སྐྱེས་པའོ། དབང་པོ་ཚང་བ་ནི་གླེན་པ་དང་ལྐུགས་པ་མ་ཡིན་པ་སྟེ་དགེ་བའི་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་སྐལ་པ་ཡོད་པའོ། གནས་ལ་དད་པ་ནི་སྟོན་པས་གསུངས་པའི་དམ་པའི་ཆོས། འདུལ་བ་དཀར་པོའི་ཆོས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་གནས་སུ་གྱུར་པ་ལ་དད་པའོ། ལས་ཀྱི་མཐའ་མ་ལོག་པ་ནི་ཚེ་འདི་ལ་མཚམས་མེད་པའི་ལས་མ་བྱས་པའོ། གཞན་གྱི་འབྱོར་པ་ལྔ་ནི། སངས་རྒྱས་འཇིག་རྟེན་དུ་བྱོན་པ་དམ་པའི་ཆོས་བསྟན་པ་དང་ཆོས་བསྟན་པ་རྣམས་གནས་པ་དང་ཆོས་གནས་པ་རྣམས་ཀྱི་རྗེས་སུ་འཇུག་པ་གཞན་གྱི་ཕྱིར་སྙིང་བརྩེ་བ་བྱས་པ་ཡོད་པའོ། དེ་ལྟར་རང་གཞན་གཉིས་ཀྱི་10་པོ་དེ་དག་དང་ལྡན་པ་ནི་འབྱོར་པ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་དང་ལྡན་པ་ཅེས་བྱའོ། དེ་ལྟར་དལ་འབྱོར་རྣམ་གཉིས་འཛོམས་པ་ནི་མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་ཡིན་ནོ། So the 10 resources or endowments are divided into two groups, the five qualities that one must achieve personally and the five that come from outside circumstances. The five to achieve personally are being human, being born in a central country, having all the senses, not reverting to evil deeds, and having devotion for the teachings. What does being human mean? It means that one should have the organs, the male or female organs. A central country refers to a place where there is a chance to attend holy persons. Having all the senses or faculties means being free from muteness or stupidity, and having a chance to practice the virtuous Dharma. Having devotion for the teachings means having faith that the Vinaya taught by the Buddha is the basis for all Dharma practice. Not reverting to evil deeds means not committing any heinous crimes in this lifetime. The five qualities that come from outside circumstances are: a Buddha has appeared in the world, a Buddha taught the precious Dharma, the Dharma that was taught continues, and there are followers of the Dharma which continues, and there is love and kind support from others. Thus, when one has all 10 qualities, five one from oneself and five from outside, they are called the 10 excellent endowments or resources. When these two, leisure and resources, are present, it is called a precious human life. དེ་ལ་ཡང་སྐབས་འདི་ལ་ཡང་དེ་ནི་རང་འབྱོར་སྔགས་ཀྱི་སྡོམ་ཚིག་དེ་གསུངས་ཡོད་རེད། ཡིན་ན་གཞན་འབྱོར་སྔགས་ཀྱི་སྡོམ་ཚིག་དེ་གསུངས་ཡོད་མ་རེད། གཞན་འབྱོར་སྔགས་ཡི་དེ་ནི་སྡོམ་ཚིག་དེ་མེད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་ཡོད་ན་ཡག་པོ་འདུག་ད་དེ་འདྲས་ད་ཁོ་ཡོད་ན་ཡག་པོ་འདུག་བསམ་པ་རེད། སྔོན་མ་གཅིག་བྱས་ན་ཡོད་ནས་ཆད་སོང་བ་དེ་འདྲས་ཡིན་སྲིད་མེད་འགྲོ་བསམ་རེད། དེ་འདྲས་ཞིག་བཤད་ཉིན་དུ་ཡོང་དེ་ཡོད་རེད། ད་གང་ལྟར་ཁྱད་པར་ཟེར་གྱི་མི་འདུག་ད་དེ་ལ་ཡང་ད་ངས་འདི་ཅིག་ལབ་བཞག་ན། དེ་ཅིག་ལབ་བཞག་ན། Now, here in the text, there is a summary verse listing the five leisure that one must achieve personally. There is no such circumstances. And so sometimes we might think, well, it would be good if there were such a verse. And in the past, it's of course possible then left out somehow, but it is not certain. འོ་ད་དེ་འདྲ་ཡིན་པའི་དུས་ཙང་ནས། ད་སྐབས་འདི་ལ་ཡ། མི་མི་ཟེར་ལབ་ཡ་དེ། བྱང་ཆུབ་ལམ་སྒྲོན་གྱི་གནས་སྐབས་ལ་ཡ། གང་ཟག་གསུམ་ཟེར་མ་གསུངས་ཤིང་སྐྱེས་བུ་གསུམ་ཟེར་ལབ་དགོས་ཡ་གསུང་དགོས་ཡ་རྒྱུ་མཚན་དེ་ག་པར་ཐུག་བསྡད་རེད་ཟེར་ན། སྐྱེས་བུའི་གི་སྐད་དོད་དེ་རྒྱ་སྐད་ལ་པུ་རུ་ཤ། པུ་རུ་ཤ་ཟེར་ཡ་དེ། སེམས་ཀྱི་ནུས་པ་ལ་ཡ་བ་ག་རེ་གོ་བ་རབ་ལེན་བྱས། འཇོག་པ། ཆོས་སྒྲུབ་པའི་སྐབས་ལ་མི་ཟེར་གཙོ་བོ། བློ་ཡི་ནུས་པའི་སྟེང་ནས་འཇོག་གི་ཡོད་པ་མ་གཏོགས་པའི་ཡར་འགྲེང་ནས་རྐང་པ་གཉིས་བཙུགས་ནས་འགྲོ་བ་ཙམ་ཞིག་གིས་ད་ཆོས་གནས་སྐབས་ལ་ཡ་དེ་ནི་ཕལ་ཆེར། ཡར་འགྲེང་ནས་ཨེ་ནས་ཕལ་ཆེར་ག་རེ་ཞུ་ཅིག་རྒྱ་སྐད་བོད་སྐད་རྒྱབ་པ་ཙམ་ཞིག་གིས་ད་དེ་ག་རེ་ཞུ་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་སྐབས་ལ་ད་དེ་ཡར་འགྲེང་ནས་འགྲོ་བ་ཙམ་ཞིག་ཆོས་སྒྲུབ་པ་ལ་ཞེ་དྲག་ཕན་ཐོགས་ཡོད་མ་རེད་བ། ད་བློ་ཡི་ནུས་པ་སྟོབས་ཆེ་ཆུང་སྒོ་ནས་འཇོག་གི་ཡོད་པ་དེ་ད་གཙོ་བོ་དེ་འདྲ་ཞིག་བཤད་ཤག་Now, here, when we talk about humans in the Lamp for the Path to Enlightenment by Atisha, there is discussion of the three types of persons. And the reason for talking about this really comes down to this. When we talk about the meaning of the word human, it comes from the Sanskrit. In Sanskrit, it is called Purusha. And Purusha in Sanskrit refers to the potential or the capacity. And this is primarily not the physical capacity of the body or speech. Instead, it refers to the capacity of mind. It refers to whether one has the capacity or the power of mind to be able to practice the Dharma. And so when we're talking about, in this context of talking about Dharma practice, it's primarily when we say human, we are talking about the mental capacity. We're not talking about your ability to stand up and do things with your body or speech. Primarily, the main point here is that in order to practice the Dharma, it depends upon your mental abilities. ད་དེ་ལ་མི་ཉིད་དབུས་སྐད་ཟེར་བ་དེ། ད་མི་ཉིད་དབུས་སྐད་ཟེར་བ་དེ་ལ། ཡུལ་དབུས་དེ་ལ་ཡང་ངོས་འཛིན། ནང་ལོགས་ལ་ངོས་འཛིན་སྟངས་མི་འདྲ་བ་གསུམ་ཟེར་བའི་གསུང་གི་ཡོད་རེད། Now, it also says here, being born in a central company, in a central country. And in the different instructions, ད་དང་པོ་དེ་ས་ཚིགས་ཀྱི་ཡུལ་དབུས་ཟེར་ཡ་དེ། ས་ཚིགས་ཀྱི་ཡུལ་དབུས་ཟེར་ཡ་དེ་ས་ཆའི་གི་ཡུལ་དབུས་ཟེར་ཡ་རེད། ས་ཆའི་གི་དབུས་དང་མཐའ་ཟེར་ཡ་གི་ཞེས་པ་རེད། ད་དེའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་། ད་དེ་འདུལ་བའི་ནང་ལོགས་ལ་ཤར་དུ་ལི་ཀ་ཤིང་ཕི་ད་ཅིག་མང་པོ་ཅིག་གསུངས་ཡོད། ད་དེ་ཚོ་མང་པོ་བཤད་མ་དགོས་བྱས། ད་མདོར་ན་བསྐལ་པ་སྔ་མོ་རྒྱ་གར་ལ་ཡང་། འོ་རེད། འདུལ་བའི་མ་འདང་ག་ས་ངས་འདུལ། ད་ཡང་དུས་འཁོར་གྱི་བཤད་པ་བྱས། དུས་འཁོར་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་འཛམ་གླིང་ཆེན་པོ་དང་འཛམ་གླིང་ཆུང་ངུ་ཟེར་ཡ་གཉིས་གསུངས་ཡོད་རེད། འཛམ་གླིང་ཆེན་པོ་ཟེར་ཡ་དེ་ཕལ་ཆེར་གླིང་དྲུག་ལྡན་གྱི་གླིང་དྲུག་གི་བདག་ཉིད་ཅན་གྱི་ད་འཛམ་བུ་གླིང་དེ་འཛམ་གླིང་ཆེན་པོ། དེ་ནས་འཛམ་གླིང་ཆུང་ངུ་ཟེར་ཡ་དེ་ཕལ་ཆེར་རྒྱ་གར་རང་གོ་རྒྱ་གར། བྱས་ཙང་ང་ཚོས་ཅིག་འཛམ་བུ་གླིང་འཛམ་བུ་གླིང་ཟེར་ཡ་དེ་ཕལ་ཆེར་ད་ཕལ་ཆེར་རྒྱ་གར་རང་གོ་མེད་འགྲོ་བསམ་པའི་ཕྱིར་འཛམ་བུ་དིབ་ཟེར། བྱས་ཙང་ད་འཛམ་བུ་གླིང་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་རྒྱ་གར་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ད་དེ་ལ་ཡ་ཡུལ་དབུས་དང་ཕྱོགས་བཞི་དེ་ལྔ་ཡོད་རེད། ད་ཡུལ་དབུས་དེ་གཙོ་བོ་མ་ག་དྷ། གྲོང་ཁྱེར་སྙིང་པོ་ཞེ་དྲག་རེད། བྱས་ཙང་ཡུལ་མ་ག་དྷ་རེད། ཡུལ་མ་ག་དྷ་དེ་ལ་ཡང་ཡུལ་དབུས་བྱས། དེ་ནས་ཕྱོགས་བཞི་དེ་ཚོ་བྱས་དུས་ས་དབུས་དབུས་ས་ཚིགས་ཀྱི་ཡུལ་དབུས་ཟེར་ད་ཚོ་ཡུལ་མ་ག་དྷ་རྒྱ་གར་གྱི་ལུང་པའི་གི་མཐའ་དབུས་ཀྱི་སྐད་ཆ་བཤད་ཡོད་རེད། མ་གཏོགས་བོད་ཀྱི་ལུང་པའི་མཐའ་དབུས་སྐད་ཆ་བཤད་ཡོད་མ་རེད། ད་དེ་རྒྱ་གར་གྱི་ཡུལ་དབུས་ས་ཚིགས་ཀྱི་དབང་དུ་བྱས་པའི་ཡུལ་དབུས་དེ་ད་རྒྱ་གར་རྡོ་རྗེ་གདན། རྡོ་རྗེ་གདན་ཟེར་ན་ད་མ་ག་དྷ་དེ་ཡིན་པ་རེད། Now, one way of describing a central land is to talk about it geographically. And so this is talking about it in terms of the places, the geographical location. And there's much discussion of this in the Vinaya and the other literatures. But in general here, when we're talking about it, it often refers to India. In the Kalachakra, there is a discussion of a greater and a greater Jambudvipa or greater world. This refers to the entire world with six continents and so forth. And when you talk about the lesser Jambudvipa, this refers, the word Jambudvipa, or world we sometimes translate it as, refers to India. And so when we talk about here, when we talk about Jambudvipa, what we mean is India. And so there are the north, south, east, and west, the four regions. And the central region refers to the land of Magadha, the ancient city that four central country in terms of the, or central land in terms of the geographical, what we mean is Magadha, which is the central land in India. ད་དེ་ནས་ཆོས་སྲིད་ཀྱི་དབང་དུ་བྱས་པའི་ཡུལ་དབུས་ཟེར་དེ། དགེ་སློང་ཕ་མ་གཉིས་རྒན་གསུངས་པ་ད་གཙོ་བོ་དེ་འཁོར་རྣམ་པ་རྒྱུ་བའི་གི་ཡོད་པའི་ད་རྒྱུ་བའམ་འགྲོ་དེ་དེ་འདྲའི་གི་ད་ས་ཕྱོགས་དེ་ལ་ཡ་ཆོས་སྲིད་ཀྱི་ཡུལ་དབུས་གསུངས་པ། And then by the Dharma, judging it by the Dharma, then this depends on there being the fourfold community of bhikshus, bhikshunis, and male lay precept holders and female lay precept holders. If all of them are present, if they all move about in that land or present in that land, then having that fourfold community in Dharma terms is the central country. འོ་ད་དེ་རིང་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། ད་དེའི་སྐབས་ལ་ཡང་ད། རྗེ་རྗེ་བཙུན་མ་ཡང་སྒོས་སུ་ད་དགེ་སློང་མ་དེ་འབྲེལ་བ་ཆེན་པོ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། འདི་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ད་ངས་དེའི་སྐོར་ལ་རོབ་ཙམ་ཞུས་ན་ཡག་པོ་མེད་འགྲོ་བསམ་དྲན་གྱི་ཡོད། And this, of course, has a great connection with nuns in general, and in particular with bhikshunis. And so it would be good to speak དེ་ཡིན་དུས། ད་དེ་ལ་དེ་ཆོས་ཚིག་གི་ཡུལ་དབུས་ཟེར་ན་ཆོས་ཡོད་མེད་ད། ད་དེ་ལ་ཡང་ཁྲིད་ཡིག་ཁ་ཤས་ནང་ག་རེ་ད་བོད་དེ་ཆོས་ལྡན་གྱི་ཞིང་ཁམས་ཡིན་སྐོར་ཡོངས་གྲགས་རུ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། ད་བོད་དེ་ཆོས་ལྡན་ཞིང་ཁམས་ཡིན་པ་དང་ཆོས་ཚིག་གི་ཡུལ་དབུས་ཡིན་པ་སྒྲུབ་ཡོང་དུས་ཙང་ནས། ད་བོད་ལ་དགེ་སློང་མ་ཡོངས་གྲགས་ལ་དགེ་སློང་མ་ཟེར་ཅིག་མེད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། ད་དེ་ལ་རྒྱུ་མཚན་མང་པོ་གསུངས་བྱས། འོ་ད་དགེ་སློང་མ་དེ་དགེ་སློང་ཕ་ལ་རག་ལས་པ་ཡིན་དུས་ཙང་དགེ་སློང་ཕ་ཡོད་པ་ཡིན་ཙང་། ཨ་ནི་དགེ་སློང་ཕ་ཡི་གོ་ཆོད་འགྲོ་རེད་ཟེར་རེད་པ་དང་། ད་ག་ནང་བཞིན་དགེ་ཚུལ་མ་ཡོད་པ་ཡིན་ཙང་དགེ་ཚུལ་མའི་གོ་ཆོད་འགྲོ་རེད་ཟེར་རེད་པ་དང་། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་དགེ་སློང་ཕ་མཚན་བསྒྱུར་བ་དེ་འདྲས། དགེ་སློང་ཕ་མཚན་བསྒྱུར་དགེ་སློང་མ་ཆགས་སོང་དེ་འདྲ་ཡོད་རེད། དེ་འདྲ་ཡོད་པ་ཡིན་ཙང་དེ་གོ་ཆོད་ཀྱི་རེད་ཟེར་བ་ད་གང་ལྟར། དེ་འདྲས་ཀྱི་ཅིག་ག་རེ་རེད་ཅིག་ཁྲིད་དེ་འདྲས་ནང་ལ་དེ་འདྲས་གསུང་སྟངས་མི་འདྲ་དེ་འདྲས་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། And so, in terms of the Dharma, whether a land is central or not depends upon the fourfold community being present. And so, when discussing this in terms of the land of Tibet, whether it is a central country, then is a central land in this respect. But then there's the question of the bhikshuni, because there are no in Tibet. And so many people give reasons for why, even though there are not bhikshunis, Tibet is still a central land. Some people say that the bhikshuni sangha is dependent upon the bhikshu sangha, and therefore, since there's a bhikshu sangha, then it can be understood as a central land. Others say that since there are novice nuns, that that can be understood as fulfilling the meaning of bhikshuni, and therefore it can be understood as a central land. Other people will say that since there have been male bhikshus who've had spontaneous sex changes and therefore become bhikshunis, that therefore you can say that Tibet is a central land. And basically, in the different instructions, in the different manuals, there are various explanations of this. ད་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། དེ་ནས་ག་རེ་ཟེར་དེ། ད་དེ་ལ་ཡང་ཁོ་ཅིག་དེ་ག་དགེ་སློང་ཡོད་རེད་དགེ་སློང་མ་ཡོད་རེད་ཟེར་མིང་བཏགས་ཙམ་ཞིག་མ་ཡིན་པ། ལས་ཀྱི་ཆོ་ག་རྣམ་པར་དག་པ་ཡོད་པ་དང་། ད་ནང་བཞིན་གྱི་ཅིག་གཞི་གསུམ་གྱི་ཕྱག་ལེན་ལ་སོགས་པའི་ཕྱག་ལེན་རྣམ་པར་དག་པ་ཡོད་པ་ད་དེ་འདྲ་ཅིག་ངེས་པར་དུ་དགོས་རེད་བ། ད་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་དེ་སྔོན་མ་ཡིན་ན་ད་ལོ་བརྒྱ་ཕྲག་མང་པོར་ད་དེ་གོ་ཆོད་རྒྱུ་བྱས་ནས་ད་ག་དགེ་ཚུལ་མ་དེ་ཚོ་དེ་གོ་ཆོད་རྒྱུ་བྱས་བསྡད་དེ་རེད། ད་ཡིན་ནའི་ད་བས་མུ་མཐུད་ནས་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་རེད་ད་ཅིག་དངོས་གནས་དྲང་གནས་དེ་འདྲ་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་རེད་ད་ཚབ། དཔེར་ན་ད་བོད་ལ་ཡ་དཔེར་ན་འདི་ཡོད་རེད། བོད་ཀྱི་སྨན་གྱི་ནང་ལོགས་ལ་བོད་ལ་དེ་ནས་དཔེར་ན་རག་ཡ་མེད་པ་བོད་ལ་བོད་ཀྱི་ཡུལ་ལ་ཐོབ་དཀའ་བའི་གི་སྨན་རྫས་དེ་འདྲས། ད་སྨན་རྒྱུ་དེ་འདྲས་བཏང་དགོས་དུས་ད་སྨན་རྫས་ཁ་ཤས་བོད་ཀྱི་ཡུལ་ལ་ད་རག་གི་ཡོད་མ་རེད། བོད་ཡུལ་ལ་བསྐལ་པ་སྔ་མོ། ད་མི་ཚང་ཕྱུག་པོ་དེ་འདྲ་བླ་མ་ཆེན་པོ་དེ་འདྲ་ལ་དེ་ཐག་རིང་པོ་ནས་ཕུལ་གྱི་ཡོད་ན་མ་གཏོགས། ད་དེ་ཚོའི་ཚབ་ལ་ཡ་ཅིག་དེ་གི་ཚབ་ལ་ད་འདྲ་མི་འདྲ་ཕར་བཅུག་བཞག་དེ་འདྲ་བོ་ནུས་པ་དེ་ཆ་ཚང་བ་དེ་ཡོད་མ་རེད། དེ་འདྲ་བོ་འདྲ་བོ་དེ་ཕར་ཅིག་སྨན་རྫས་ནང་བཏང་བཞག་ད་དེང་སང་ང་ཚོ་རྒྱ་གར་ལ་ཚུར་སླེབས་ཟེར་དུས་ཙང་ནས་ཁོ་རང་དེ་སྔར་བོད་ཀྱི་ཡུལ་ལ་མ་རག་པ་དེ་ཚོ་རག་གི་ཡོད་པ་ཡིན་ཙང་ཨ་ནི་ང་ཚོས་དེ་ག་རང་ཕར་བྱེད་དགོས་རེད་མ་གཏོགས་ཡང་སྔོན་མ་ནས་དེ་ལུགས་སྲོལ་རེད་ཟེར། ད་ང་ཚོའི་ལུགས་སྲོལ་དེ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་དེ་ཚབ་དེ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་བཅུག་དགོས་རེད། ཁོ་དངོས་གནས་ཁོ་རག་ན་དེ་ཕན་མ་རེད་ཚབ་དེ་བཅུག་དགོས་རེད་ཟེར་ན་རྐུ་བོ་ཚོ་སྐད་ཆ་རེད་པ་ད། དེ་འདྲ་བོ་བྱས་ནས། ད་ད་ལྟ་བར་དུ་གོ་ཆོད་རྒྱུ་བྱས་ནས་ལོ་མང་པོ་ལ་གོ་ཆོད་རྒྱུ་བྱས་བསྡད་པ་རེད་དེ། ཡིན་ན་དེ་འདྲ་ཅིག་བས་སྒྲུབ་ཐུབ་ཡ་ཡོད་པ་ཅིག་དང་དེ་འདྲའི་གི་གོ་སྐབས་ཡོད་པ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་གོ་སྐབས་ཅིག་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ནི། ཨ་འདི་གོ་དེ་ཚབ་དེ་ལས་ད་ངོ་མ་ཅིག་བྱུང་ན་འགྲིག་དེ་ཡག་གི་རེད་པ། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ད་གང་ལྟར་ ག་རེ་ཞུ་རེད་ཅིག་དགེ་སློང་མ་ད་དེ་འདྲ་ཅིག་དགོས་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་འདུག་བྱས་བྱས། ཨ་ནི་ད་གཙོ་བོ་དེ་གོང་ས་སྐྱབས་མགོན་ཆེན་པོ་མཆོག་གིས་ག་རེ་ཞུ་རེད་དེ་འདྲས་ཀྱི་ད་དགོངས་བཞེས་རྒྱ་ཆེན་པོ་གནང་། ད་ནང་བཞིན་གྱི་བོད་ཀྱི་ག་རེ་ཞུ་རེད་ད། ཆོས་བརྒྱུད་རིས་མེད་ཀྱི་མཁས་པ་ཚོས་དེ་ལ་ཡང་ཐུགས་སྣང་ཆེན་པོའི་སྒོ་ནས་བགྲོ་གླེང་གནང་། རང་རང་གི་ག་རེ་ཞུ་རེད་ད། ཐུགས་དགོངས་ཚོར་གང་ཡོད་པ་དེ་ག་དེ་ཕར་གསུངས་ནས་ད་ལྟ་བར་དུ་ད་ག་ད། ང་རང་རྒྱ་གར་མ་སླེབས་གོང་འདི་སྐད་ཆ་དེ་ཡོད་ས་རེད། ཕལ་ཆེར་ལོ་20་ཙམ་བགྲོ་གླེང་བྱས་བཞག་རེད་ཟེར་འདུག་ལོ་20་ཙམ་ཞིབ་འཇུག་བྱས་ནས་བགྲོ་གླེང་བྱས་ནས། ད་ད་ལྟ་ཡང་ཅིག་ཐག་ཆོད་ལ་མ་ཆོད་ལ་རེ་ཅིག་དེ་འདྲ་རེ་ཅིག་ཐག་ཆོད་ལ་མ་ཆོད་ལ་ཟེར་མ་རེད་ད། ད་ཆ་མི་ཆོད་འདུག་ཞེ་དྲག་ཡོད་མ་རེད། ཡིན་ན་ཐག་བཅད་མི་ཕོད་ནི་ཟེར་མ་རེད་ད། ཐག་བཅད་མི་ཤེས་པའམ་ད་ག་ཁྱད་མཚར་བཞག་འདུག་ད་ག་ད་དེ་འདྲའི་འདྲ་བྱས་ནས་གནས་སྟངས་རུ་འདུག་བྱས་བྱས་ད་ཁོ་འདུག་ཡོད་པ་ཡིན་པ་རེད། And so it's important for us to have bhikshunis, not just in name, not just nominally, but we need to have bhikshunis who are fulfilling all of the rituals of the bhikshunis, who are able to maintain the practice of the three foundational rituals. This is necessary. And so in the past, we have had to make do with sort of representatives or representatives that's not the actual ones. And so we've continued that. But it would be better to have the actual bhikshunis rather than just a representation of them or a nominal bhikshuni sangha. And it's like in Tibetan medicine. In the past in Tibet, there were many, many medicines that were difficult to obtain, that they didn't grow better. You couldn't find them in Tibet. And other than for people who were very high lamas, it was very difficult to get these medicines. And so instead of getting these difficult to obtain medicines, what they would do is they'd make a concoction of other herbs and medicines that would then have a similar effect, maybe not as powerful, but a similar effect to the actual medicine, and use that. But now that we can get the actual medicine, there's no point in using the substitute for the medicine. And so in that way, this way, if we are able to have the actual thing, isn't that much better than having the substitute? Only a fool would say that it would be better to, or saying that because we have the substitutes that it's fine. That is what only fools would say. And so, for that reason, I think that rather than using substitutes, it is better to have the actual real Gelongma, Bhikshuni Sangha. Now, it is important for us to have the Bhikshuni Sangha. This is something that His Holiness the Dalai Lama has put much effort into it. And also the great scholars of all the lineages have taken great interest in it, and there has been a lot of discussion over this issue. There have been several conferences that have been called on this. In fact, these conferences have begun since well before I came to India. It's probably been 20 years of discussion and further research, and still people are unable to come to a decision about this issue. So I'm not sure whether it's that people are unable to come to a decision or that they don't dare to come to a decision or don't know how to come to a decision. And so that is the state that we are in this now. ད་དེ་རིང་དུས་སུ་ཁ་ཤས་བསམ་བློའི་ནང་ལ་དགེ་སློང་མ་ཟེར་ཡ་དེ་སྡོམ་པ་ད་ཕལ་ཆེར་ཡོད་ན་མེད་ན་ཁྱད་པར་ཞེ་དྲག་མེད་བསྡད་མཁན་རུ་ཆེ། ད་དེ་དགེ་སློང་མ་ཟེར་ཡ་སྐད་ཆ་མང་པོ་བཤད་བསྡད་ཡ་དེ་གཙོ་བོ་དེ་ཕྱི་རྒྱལ་གྱི་དང་བཙུན་མ། ད་དེ་འདྲའི་ཁ་ཤས་ཅིག་གིས་དེ་ནས་ཁོ་ཚོའི་གི་ཕྱི་རྒྱལ་གྱི་ལྟ་བ་རུ་ཁུར་བྱས། ཕྱི་རྒྱལ་གྱི་ཕོ་མོ་འདྲ་མཉམ་གྱི་ལྟ་བ་ཁུར་ནས་ཁོ་ཚོའི་སྐད་བརྒྱབ་ནས། ད་འདྲ་མི་འདྲ་བྱས་ཡོད། དེ་ནས་གཞི་ནས་ཅིག་དགེ་སློང་མ་ཟེར་ཡ་དེ་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་ཅིག་གལ་ཆེན་པོ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ཚང་མས་དོ་སྣང་བྱེད། དེ་ངས་ད་དགེ་སློང་མ་ཟེར་ཞེ་དྲག་ཞེ་དྲག་ཅིག་ཡོད་ན་ཡོད་ཀྱང་ཆོག་ལ་མེད་ཀྱང་ཆོག་པ་འདྲ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་ ག་རེ་ཞུ་རེད་ཡིན་པ་རེད་བསམ་བཏང་དགོས་རེད་དེ། ཡིན་ནའི་ངའི་བསམ་བློའི་ནང་ལ་བྱས་པ་ཡིན་ན་དེ་འདྲ་ཅིག་རྩ་བ་ཉིད་ནས་རེད་ཡོད་མ་རེད། ང་རང་ཚོས་ག་རེ་ཞུ་ཡ་ཧ་མ་གོ་བའམ་མ་ཤེས་པ་རེད་མ་གཏོགས་གནད་འགག་ཆེ་པོ་ཞིག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། Some people might think that it really doesn't matter whether there are bhikshunis or not. They might think that it's because of foreign nuns who've come and who have a about the equality of men and women, and that only under the influence of the foreign nuns has the bhikshuni issue become important. And before that, it was not considered an important issue. And so people think this way, but in my opinion, it is not that way at all. Rather, it is a question that either we did not understand or we did not know. And this is an important point. དེ་ཡང་ག་འདྲ་རེད་ཞུས་པ་ཡིན་ན། སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་ཡོད་མེད་ན་རེད། དམ་པའི་ཆོས་འདུལ་བའི་བསྟན་པ་ཡོད་མ་ཡོད་ལ། དམ་པའི་ཆོས་འདུལ་བའི་བསྟན་པ་དེ་ཡང་གཙོ་བོ་དེ་འདུལ་བའི་གཞི་གསུམ་གྱི་ཕྱག་ལེན་ཡོད་མེད་དེ་འདྲ་ཅིག་ལ་ཐུག་པ་ཡིན། འདུལ་བའི་གཞི་གསུམ་གྱི་ཕྱག་ལེན་རྣམ་པར་དག་པ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་ཡོད་ན་སངས་རྒྱས་བསྟན་པ་ཡོད་པ་ཡིན། དེ་མེད་ན་སངས་རྒྱས་བསྟན་པ་མེད་པ་ཡིན། རྒྱལ་པོ་གླང་དར་མའི་སྐབས་ལ་ཡང་སངས་རྒྱས་བསྟན་པ་བསྣུབས་པ་རེད་ཟེར་བ་རེད། དེ་ཡང་དེའི་སྐབས་གཙོ་བོ་འདུལ་བའི་བསྟན་པ་བསྣུབས་པ་མ་གཏོགས་པའི་གསང་སྔགས་བསྟན་པ་དེ་ཚོ་ལྷག་བསྡད་པའི་སྐད་ཆ་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་། ད་འདུལ་བའི་གཞི་གསུམ་གྱི་ཕྱག་ལེན་ད་དཔེར་སྐྱེས་པ་ཚོ་ལ་ཆ་བཞག་པ་ཡིན་ན། གྲྭ་པ་སྐྱེས་པ་རབ་ཏུ་བྱུང་བ་ཚོ་ལ་ཆ་བཞག་པ་ཡིན་ན། ད་འདུལ་བའི་གཞི་གསུམ་གྱི་ཕྱག་ལེན་ང་ཚོ་བོད་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་བོད་བརྒྱུད་ནང་བསྟན་ལ་འདུལ་བའི་གཞི་གསུམ་གྱི་ཕྱག་ལེན་འདུལ་བ་ནས་ཇི་སྐད་བཤད་པ་ནང་བཞིན་ཅིག་100%་ཅིག་ད་ཡོད་མ་རེད་དེ། ཡིན་ན་ད་ག་ལ་གང་འཚམ་འགྲོ་ཡོད་རེད། ག་ལ་གང་འཚམ་ཡོད་རེད། དེ་མཛུབ་གུ་བཙུགས་ས་རེ་ཡོད་རེད། ཡིན་ན་ཡང་བུད་མེད་ཀྱི་རྟེན་ལ་འདུལ་བའི་གཞི་གསུམ་གྱི་ཕྱག་ལེན་ད་མེད་པས། འདུལ་བ་ནས་གསུངས་པ་དེ་ཅིག་ཡོད་མ་རེད་ད། དེ་མེད་དུས་ཙང་ནས་ད་སྐད་ཆ་པ་དེ་ག་རེ་ཞུ་བ་ད་བས་ཅིག་ཤུགས་ཆེ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ཡང་ན་སྐད་ཆ་པའི་ཧམ་པ་ཚ་ཚ་རེ་བཤད་ཡིན་ན། བུད་མེད་ཀྱི་རྟེན་ལ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་མེད་པ་རེད་ལབ་ནས་འགྲིག་བསྡད་ཡིན་འགྲིག་ཆགས། དེ་རིང་འདི་ད་བུད་མེད་ཀྱི་རྟེན་ལ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་དགོས་ཀྱི་ཡོད་ན། ད་བུད་མེད་ཀྱི་རྟེན་ལ་འདུལ་བའི་གཞི་གསུམ་གྱི་ཕྱག་ལེན་ཆ་ཚང་བ་ཅིག་བྱེད་དགོས་ཡ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། འདུལ་བའི་གཞི་གསུམ་གྱི་ཕྱག་ལེན་ཆ་ཚང་བར་བྱས་པ་ལ་དགེ་སློང་མ་མེད་ན་དེ་བུད་མེད་ཀྱི་གཞི་གསུམ་གྱི་ཕྱག་ལེན་ཡོང་ཐབས་མེད། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ད་གང་ལྟར་གནད་འགག་ཆེན་པོ་རུ་གཅིག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་ཀྱི་རེད་བསམ་དྲན་གྱི་ཡོད། In many texts, it says that what determines whether the teachings of the Buddha are present in the country, it depends upon whether the teachings of the Vinaya, the Dharma Vinaya, are present in that country or not. And that depends upon whether there is the practice of the three foundational rituals. And so if there is the practice of the three foundational rituals, then the teachings of the Buddha are present. And if the practice of the three foundational rituals, that is the Vinaya rituals of doing the Sojong or Poshada, the Varsha retreat, and the Gaye, the release of strictures, if these three are not present, then the teachings of the Buddha are not present. When we talk about how the evil king Langdarma wiped out the teachings of the Buddha from Tibet, primarily we are referring to the Buddha. The teachings of the secret mantra of Vajrayana did remain in Tibet. They were extant in Tibet. But primarily, when we say the teachings were wiped out, it refers to the Vinaya. And so now, if we think about it in terms of male practitioners, we have the trainings in the three foundational rituals. And so they are there. It's not, of course, 100% exactly the same as described in the Vinaya, but there is something that we can point to and say, yes, we do have these three basic or foundational rituals. Yet, for women, we can say that we don't have the three foundational rituals, certainly not as described in the Vinaya. And in the Vinaya, this is primarily because there are no bhikshunis, and without bhikshunis, you automatically cannot have these rituals. And so we can say that for women, we can say that on a female body, there are no Buddhist teachings truly for the female body. And so in order to have that, we need to establish the three foundational rituals. And in order to do that, if we do not have the Bhikshuni Sangha, then we will not be able to establish those three foundational rituals. And so this is one critical point that we need to understand. དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེང་སང་གི་དམངས་གཙོའི་མ་ད་དུས་ཚོད་ཟིན་ཚར་འདུག་ཡིན་ན་ད་ངས་དུས་ཚོད་ཏིས་བཤད་ན་མ་འདོད་ཡོང་སོང་པ་ད། དེང་དུས་ཀྱི་དམངས་གཙོའི་རྒྱལ་ཁབ་ཅིག་ཆ་མཚོན་པ་ཡིན་མིན་ན། ཨ་ནི་དམངས་གཙོའི་རྒྱལ་ཁབ་དེ་ལ་ཡང་གྲོས་ཚོགས་མེད་པ་ཡིན་ན། དམངས་གཙོའི་རྒྱལ་ཁབ་དེ་ད་ཕང་ཤན་ཟེར་ལས་ཀ་བྱེད་ཤེས་ཡ་ཡོད་མ་རེད། ད་ང་ཚོ་དེ་ནང་བཞིན་ད་ང་ཚོ་དེ་གྲོས་ཚོགས་གོང་མ་ཡོད་ལ་གྲོས་ཚོགས་འོག་མ་མེད་པ་འདྲ་བོ་ཆགས་ནས། ད་ག་རེ་ཞུ་ཡ་ཅིག་དེ་མེད་དུས་ཙང་ནས་དེ་དགེ་སློང་མའི་སྡེ་དེ་མེད་དུས་ཙང་ནས་ལས་ཀ་ཙང་བྱས་ཤིང་ལས་ཀ་བྱེད་མ་ཤེས་པ་འདྲ་བོ་ཅིག་འདུལ་བའི་གཞི་གསུམ་ཕྱག་ལེན་ལ་སོགས་པའི་ལས་ཀ་བྱེད་ཡ་དེ་ཚོ་ཙང་བྱེད་ཤེས་མ་ཤེས་པ་འདྲ་བོ་འདི་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་དེ་ནས་གནད་འགག་གཉིས་པ་དེ་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན། དགེ་སློང་མའི་སྡེ་མེད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེ་ལ་བརྟེན་ནས། དེ་ནས་བུད་མེད་ཀྱི་སྟེང་ལ་རབ་བྱུང་སྒྲུབ་པའི་སྐབས་སུ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཡོད། བོད་ལ་དེ་ནས་བུད་མེད་ཀྱི་སྟེང་ལ་དགེ་སློང་མའི་སྡོམ་པ་བསྩལ་ཡ་དེ་འདྲའི་ཕ་ཕྱོགས་ལ་བརྟེན་ནས་ཕ་ཕྱོགས་ལ་བརྟེན་ནས་ཕ་ཡི་དགེ་འདུན་གྱི་ཕ་ཕྱོགས་ལ་བརྟེན་ནས་ད་ཕ་ཕྱོགས་ལ་བརྟེན་ནས་ཟེར་མ་ད་ཕ་ཕྱོགས་ལ་བརྟེན་ནས་ཟེར་མ་ད་ཕ་ཡི་དགེ་འདུན་ལ་ག་ས་ཕ་ཡི་དགེ་འདུན་གྱི། ད་ལས་ཀྱི་ཆོ་ག་བྱས་ནས་དགེ་སློང་མའི་སྡོམ་པ་གནང་དེ་བྱུང་རེད། དེ་ནི་རྩོད་པ་ཅན་ཆགས་སོང་། འདུལ་བ་སྟོན་གྱི་མི་འདུག་ད་དེ་ནས་ཕ་ཡི་དགེ་འདུན་ལ་བརྟེན་ནས་དགེ་ཚུལ་མའི་སྡོམ་པ་གནང་གི་ཡོད་རེད། ད་གལ་ཏེ་དགེ་སློང་མའི་ཕ་ཡི་དགེ་འདུན་ལ་བརྟེན་ནས་དགེ་སློང་མའི་སྡོམ་པ་གནང་དེ་རྩོད་པ་ཅན་ཡིན་པ་ཡིན་ན་དེའི་ཤུགས་ཀྱིས། དེ་ཕ་ཡི་དགེ་འདུན་ལ་བརྟེན་ནས་དགེ་ཚུལ་མའི་སྡོམ་པ་གནང་དེ་ད་100%་རྩོད་པ་མེད་པ་ཅིག་སྒྲུབ་ཐུབ་ཡ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་རེད། དེ་འདྲའི་བྱེད་དུས་ཙང་དེ་ནས་རབ་ཏུ་བྱུང་བའི་གི་སྡོམ་པ་ཅིག་འདུལ་བ་ནས་གསུངས་པ་ནང་བཞིན་ཅིག་གི་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་བུད་མེད་ཀྱི་སྟེང་ལ་རབ་ཏུ་བྱུང་བའི་གི་སྡོམ་པ་གནང་དེ་ཡང་དགེ་སློང་མ་མེད་པ་ཡིན་ན། ད་རྩོད་པ་མེད་པ་ཅིག་དང་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ཚད་ལྡན་ཚུལ་མཐུན་འདྲ་ཅིག་ཡོང་ཡ་དེ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཞེ་དྲག་ཆགས་འདུག་དེ་འདྲས་ཡིན་དུས་ཙང་ད་ག་འདྲས་ཆགས་འགྲོ་འདུག་ད་ཡང་ཚུལ་མཁྱེན་མཁྱེན་པ་རེད་བ། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ཨ་ནི་དེའི་དགེ་སློང་མ་ཟེར་དེ་དགོས་ཡ་དེ་གནད་འགག་གཉིས་པ་རུ་དེ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། Actually, my time is up, but there's some things that I need to say, so I'm going to continue to say them now. Now, there's a second important point here about this. In a modern democracy these days, if there is no consensus, you are unable to get anything done. You have to build the consensus, and so you have to have, and then you have the higher and the lower chambers and so forth of a democracy. But without the bhikshunis, then it's like we're missing one of the houses of our government. We're unable to actually get anything done. And so in the second point now is that without a bhikshuni sangha, it is very difficult to truly give the monastic vows to women. Now, in Tibet, when we talk about the bhikshu sangha, there is debate as to whether the bhikshu sangha is able to give the bhikshuni ordination to women or not. And so there are some who say that the bhikshu sangha is able to follow the ritual text and give it, and there are some who are not. But there is a great debate about this. And so if there is debate as to whether the Bhikshu Sangha is able to give the Bhikshuni vow or not, then automatically it also becomes disputed as to whether the Bhikshu Sangha is able to give the novice nun ordination as well. It's difficult to say this to be 100 and to be 100% undisputed. And so, if we are going to have monastic communities as described in the Vinaya for women, and we want to have, if we have a Bhikshuni Sangha, then we can give undisputed monastic vows. But otherwise, if we do not, it will be difficult for us to give any monastic vows that are 100% free of dispute. And so, for that reason, this is another important reason or important point for the Bhikshuni ordination. ད་དེ་ནི་གནད་འགག་གཞན་དག་དེ་ད་དེ་ད་ལམ་སང་ཅིག་གསལ་པོ་ཞུ་ཡ་སྐལ་མི་འདུག་ད་ཡིན་ནའི་དེ་གནད་འགག་ཆེན་པོ་རུ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་དེ་ངས་འདི་ད་ཞུ་གི་མིན། རྗེས་མ་ཞུ་གི་ཡིན། ད་གང་ལྟར་ཡང་དེ་འདྲའི་གི་གནད་འགག་ལ་བརྟེན་ནས། དེ་ནས་དགེ་སློང་མ་ཟེར་དེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད། དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་པ་དེ་ང་ཚོས་ཧ་གོ་དགོས་རེད་མ་གཏོགས་པས། ཡང་ད་གིན་གོང་དུ་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་དེ་འདྲ་ཅིག་གིས་ད་མི་ཁ་ཤས་ཅིག་གིས་ད་བཙུན་མ་ཁ་ཤས་ཅིག་ཕྱི་རྒྱལ་གྱི་བཙུན་མ་ཁ་ཤས་ཅིག་སྐད་བརྒྱབ་ནས། དེ་གི་དེ་ནས་དགེ་སློང་མའི་གི་ཨི་ཤུ་ཟེར་མ་རེད། གནས་ཚུལ་དེ་ཆེན་པོ་རུ་ཆགས། གལ་ཆེན་པོ་རུ་ཆགས་སོང་མ་གཏོགས། དེའི་སྔོན་ལ་ཨོ་ཞེ་དྲག་གལ་ཆེན་པོ་མིན་བསྡད་པའི་བཟོ་འདྲ་ཞིག་དེ་འདྲ་ཅིག་རྩ་བ་ཉིད་ནས་ཆགས་ཡོད་མ་རེད། ད་དེ་གལ་ཆེན་པོ་མ་ཆགས་པ་དེ་སྐྱོན་རེད། ང་རང་ཚོའི་གི་ངོས་ནས་མ་འཇོན་པ་འདྲ་པོ་ཞིག་ད་གྲྭ་པས་འཇོན་ཡོད་མ་རེད། བཙུན་མས་འཇོན་ཡོད་མ་རེད། ད་ཚང་མས་འཇོན་ཡོད་མ་རེད། ད་དེ་སྐྱོན་འདྲ་པོ་ཞིག་རེད། དེ་ནས་དུས་ཙང་ནས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་ད་དེ་ག་རེ་ཞུ་རེད། མདོར་ན། ད་མདོར་ན་ག་རེ་ཞུ་རེད། ཁ་སང་སྔོན་མ་ཞུ་ཞུས་རེད། སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་འཛིན་པར་བྱེད་པ་ལ་ཡང་བསླབ་པ་གསུམ་གྱི་ཉམས་ལེན་ཆ་ཚང་བ་ཅིག་དགོས་རེད། བསླབ་པ་གསུམ་གྱི་ནང་གི་ཐོག་མ་དེ་ག་རེ་ཟེར་ན་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ་རེད། ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ་དེ་ནི་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་ཅིག་དགོས་པ་རེད། མགོ་སྐྱབས་འགྲོ་ནས་བརྩམས་མཐར་དེ་བསྙེན་པར་རྫོགས་པའི་བར་གྱི་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་ཅིག་དགོས། དེ་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་ཅིག་མེད་པ། དེ་རིང་འདི་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་ཅིག་མེད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཨ་ནི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་ཅིག་འཛིན་ཐུབ་ཡག་དེ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཞེ་དྲག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་ཨ་ནི་ཚང་མས་དེ་ག་རེ་ཞུ་རེད། དེའི་སྐོར་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་པ་དེ། ད་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་པ་དེ། སྐད་ཆ་བཤད་མཁན་ང་ཡིན་པའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ཟེར་གྱི་ཡོད་མ་རེད། དེ་ཡིན་པའི་ནས་ཡང་དེ་དོན་དག་དེ་ད་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་པ་དེ་རྒྱུ་མཚན་བསམ་བློ་བཏང་རྗེས་ཁྱེད་རང་ཚོས་རྒྱུ་མཚན་བཀོད་དགོས་དེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད་བསམ་དྲན་གྱི་འདུག་དེ་ནས་ཨོ་ཡ། There are other important points as well, and I'm not sure I can explain them clearly. I will explain them later. I can't explain them clearly now, but I will try to explain them later. But the situation now with the Bhikshuni is an important one, and we need to understand that it is an important issue. Now, as I mentioned earlier, some people think that there have been some foreign nuns who've come over and started making an issue out of it, and it's only then that the Bhikshuni issue has become an important question. Before that, it wasn't important. But that's really not at all how it was. The fact that it was not an important issue before is our fault. It's our problem. And it's ourselves not living up to our own responsibility. And this is for monks and nuns both. We have both let this slide. So it is all of our responsibility. And so, as I explained yesterday, if we're going to be someone who upholds the teachings of the Buddha, it is important for us to have all three trainings in the Buddhist teachings. And the first of these three trainings is the training in discipline. And we need to have the complete training in discipline. We need to have the complete training all the way from taking the vows of refuge all the way up through full ordination. And without that, it is very difficult for us to be someone who can uphold the Buddhist teachings in their entirety. And so it is important that we all understand that this is an important issue. But you should not think that it is merely an important issue because the person who's talking about them, me, says it is important. Instead, it is important for you to think about the meaning and consider the reasons for this.